Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahu wa rasuluh. Setelah ulôn tuan memuji Allah Subhanahu wa Taala dan berselawat pada Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pula kepada al sahabat droe nyan sekalian. Kemudian daripada nyan, setelah sama-sama mendengar, ulôn tuan dipersilakan oleh protokol ke hadapan kepada ayah untuk geulakée bacut tausiah bak ulôn tuan, dan di likot nyan na sekejap itu soal jawab. Maka sebelum tuan masuk dalam permohonan tersebut, terlebih dilée ulôn tuan beri thée kepada seluruh ibu dan ayah bahwa ulôn tuan nyoe sebenarnya kureueng selama nyoe dalam segala bidang, baik dalam bidang fisik maupun dalam bidang ileumé. Ya, ban. Walaupun memang baru-baru kon ulôn tuan selalu hadir daerah Peureulak nyoe, mudah-mudahan tuan Kimna dana umu tanyan daerah 30 thon, 25 thon. Nyoe ka dua kali lipat daripada nyan, karena umu tuan inoe 75 thon. Jadi telah barang tentu peue-peue nyang na kelebihan bak tuan beureukat inoe ka hana lé dan bak dia kelanjut umur. Sesuai dengan firman Allah, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi." Soe nyang kamoe panyang umu, geupeugah Tuhan, kamoe peukureueng. Geubalek, geupeukureueng bacut-bacut. Ya, jadi dengan demikian, nyoe keuh pertama, fisik ulôn tuan meunyoe beureukat ék lôn dong tina tausiah lagée nyoe, nyoe hase lé payah duek. Dan meunyoe beureukat ulôn tuan dak lôn marit sikrek dua hana that paroe su, nyoe ka paroe lagée nyoe, treb ka paroe su. Ya, jadi walaupun demikian, ya, ban, meunan cit teuk teulieh acara tausiah singkat nyoe na soal jawab lom. Nyan leubeh-leubeh lom soal jawab lôn tuan ka brat bacut lé nyoe. Hana si lagée gurée-gurée geutanyoe nyang ka lheueh, soe mantong nyang ureuëng muda-muda dan ureuëng nyang treb cit lam dayah hana gurée-gurée. Jadi, golom tatanyong, tatanyong ka lheueh geujaweueb. Deh. Nyoe lôn tanyong treuk, lôn pike sabab lôn hana lé jinah, hana ureuëng lap kitab. Ya, ban keuh. Namanya gurée geutanyoe, tatanyong ka na ureuëng lap kitab, kamoe salah, kamoe jaweueb. Ma meutat meunan keudeh, enteuk bék sampai putôh asa, bék, ya, han tanyong cit. Cuba tanyong, cuba jaweueb untuk meunyoe jeuet, kan? Ha, sabab tanyong nyan memang penting. Ala sa'alu, neupeugah Nabi lam saboh hadis, "Fa inna fi su'ali yu'ajjaru arba'atun." Pakai teumanyong oleh mereka itu. Jadi, dihimbau tanyoe untuk teumanyong, ya. Karena pada teumanyong nyan meurumpok pahala, peugah Nabi, peuet droe ureuëng. Pertama, as-sa'il, ureuëng teumanyong. Nyang keudua, alim. Ureuëng jaweueb that geutanyoe nyan lé ureuëng alim, ya. Ya, nyang keulhèe mustami', ureuëng deungoe. Kadang geutanyoe bèk enteuk tajaweueb gob tanyong, tatanyong hana tu'oh. Tadeungoe mantong tagob tanyong, kiban tanyong gob, kiban jaweueb teungku. Nan nyan na pahala cit. Teuma nyang keupeuet, meunyoe saboh riwayat hadis cit, nyang keupeuet han jeuet. Oh, dua sagai, kun aliman au muta'alliman au sami'an, wala takun rabi'an. Beunalah gata beujeuet keu ureuëng teumanyong, ataupun ureuëng jaweueb, ataupun ureuëng deungoe. Bèk gata golongan keupeuet. Alim teutan, tateumanyong hana jeuet teuh, meuta-deungoe teuh. Tapi alhamdulillah na saboh riwayat treuk, au rabi'an, ataupun, maksud keu rabi'an, ataupun gata ureuëng nyang gaséh. Gaséh keu ureuëng teumanyong, gaséh keu teungku nyang jaweueb, gaséh keu ureuëng deungoe. Kiban beutôi gaséh, bèk tapeukaru. Bèk tanyong lé gob, peue tanyong that tasot. Hai keubah hai tanyong jeuet, halom jeuet di. Tanyong ka jeuet, bèk tatanyong. Nah, meunan cit. Di teungku teudiang ka geujaweueb. Ya, ban nyan bèk tapeukaru cit teungku jaweueb ngon itameudeungoe lé ureuëng deungoe tai tanyong nyan. Ataupun bèk tapeukaru ureuëng deungoe. Meusti hai tadeungoe tanyoe tatôb punyueng-punyueng, meunyo han sép ngon jaroe tumpai ngon geupeue. Tarék langkah jak u luwa keudeh, meunyo na honda-honda barô di saboh, kon honda keulhèe takoh keuneuk pot, keudeh u luwa pun udeb. Bèk keu gob keudeh honda keunan biasa. Ban aneuk-aneuk muda nyang hana beuet, tapi hana sie aneuk muda nyoe cit ureuëng beuet mandum kan. Hana, teuntèe-teuntèe. Dah, keudeh u luwa. Udeb honda nyan dak hai kheun aneuk ureuëng tuha, hai kheun ureuëng putéh ôk. Ureuëng putéh ôk geuh jeuet. Hai tuan putéh ôk jameun. Nabi Zakaria peugah, ôk ka putéh umu 900 thon. Ureuëng inong ka na 80 thon, lakèe aneuk ka tuha geuh. Bak ulèe ka putéh ôk. Ha, lakèe Tuhan geubri jaweueb lé Allah. Lôn peugeumbira keupada gata, lôn bri sidroe aneuk nyang nama nan geuboh langsong lé Allah, ismuhu Yahya. Nyan Nabi Yahya aneuk ureuëng tuha, aneuk ureuëng putéh ôk. Ha, jadi nyang keu meunan. Jadi alhamdulillah, nyoe malam nyoe, ban bèk tapanyang lam mukadimah, tatanyong lé, tamasuk laju dalam tausiah lé phon. Jadi na beurita awai teungku, nyan tausiah hai baca kitab. Jadi baca kitab biasa na kitab inoe baca ju pembaca wasiat, nyan baru soal jawab. Teuma nyoe, hana peue kitab inoe peugah. Ya, kuba kitab bak teungku peue na, teuma sabab musém nyoe musém mulod. Jadi teungku baca kitab nyang menyangkut deungon keulebihan kaum muslimin mulod. Nyan keuh. Jadi oleh karena demikian, nyang keu malam nyoe ulôn na lôn ba kitab. Kitab, ya, ban. I'anatut Talibin, jilid keulhèe. Nyoe bah keulebihan khauri mulod bak lumbôi 363. Ya, jadi inoe nyang keu lôn baca bacut, ya. Teuk kana meutijeuem teuk tabaca, peue habéh, ha, habéh nyang geutuléh lam kitab nyan. Baru teuk meuteungoh jeuem tatamong lam soal jawab. Ya, jadi kitab na. Jadi ata lam kitab nyoe kan mengenai keulebihan khauri mulod ka lôn salin. Ka lôn catet bak buku lôn tuan na peuet ôn sang, deh. Jadi lôn baca lam kitab nyoe, meunyo soe keuneuk simak jeuet. Nyang teuk pat nyang hana beutôi tegur. Mulai kana kitab bak teungku saboh kan, hai ka lôn salin keunoe. Nam saboh kitab, teuk bak lôn tuan kan, nampak na kitab empat. Inoe ka lôn mulai lôn baca laju. Amal maulid, keureuja mulod. Baik kaum tim, nyoe ka tamong mulod dan ka tamong 12. Ya, nggih. Jadi amal maulid. Teuseubut lam kitab I'anah, nyang lumbôi 363. Faidatun, saboh faedah, fi Fatawi Hafiz Sayuti. Ya, fi babil walimah. Jadi, lam faedah lam kitab I'anah, geupeugah ata nyang na lam kitab Fatawa Hafiz Sayuti. Ya. Pada bab walimah, bab khanduri-khanduri, kan? Na walimatul ursi, khanduri mulod, na khanduri peue laén lom. Man di antara khanduri mulod ngon khanduri jih, ya. Peugah di sinan, su'ila an amalil maulid nabawi fi syahril awal, fi syahri Rabiul Awal, ma hukmuh? Na gob tanyong daripada keureuja mulod, ya, dak usah khanduri mulod. Na mulod keu Nabi teuh bak buleuen Rabiul Awal. Ma hukmuh, huköm? Ya, peue wajéb, peue sunat, peue hareuem, lalu peue hareuem, hareuem, hareuem mulod. Ha, sabab Nabi hana khanduri keudroe geuh. Ka lahé Nabi beukhanduri keudroe geuh. Ha, kan? Ya, jadi gob tanyong peue huköm. Ngon lheueh nyan, min haitsu syar'i, bak syarak. Bak syarak peue huköm bak agama. Hana sihuköm bak ureuëng peugah nyan. Lagée ngon ciluat geuh, bék khanduri sapeue, bék meutingat keu Rasulullah. Nyan makanya ka hareuem. Bék bak ureuëng nyan lé, bak syarak peue huköm bak agama. Ngon lheueh nyan, wa hal yusabu fa'iluh au la? Peue na geubri pahala ureuëng peubuet nyan, peubuet khanduri mulod, ataupun hana? Ataupun hana pahala, sia-sia mantong, habéh beulanja mantong, habéh teunaga. Nyan. Jadi, peurtama huköm, nyang keudua, peue na pahala ureuëng peubuet ataupun hana? Ya, jadi, enteuk meunyoe ka na jaweueb inoe, kan meunyoe na reuncana tanyong lam bidang, hana peue tanyong lé. Ka na soal, ka na jawab ju inoe. Ha, ban. Buka. Kemudian, qala, wal jawab indi, dan bermula jawab di sisiku, nyan toh sisiku, sisi ji Hafidh Sayuti, kan? Geujaweueb geuh nyan, "Anna asla amal maulid alladzi huwa ijtima'un nas wa qiraati ma tayassara minal Qur'an wa riwayatil akhbar al waridah fi mabda'i amrin nabi wa ma waqa'a fi maulidihi minal ayati, summa yumaddu lahum tamatun ya'kulunahu wa yansarifuna min ghairi ziyadah ala dzalika, nyan minal bida'il hasanah allati yusabu 'alaiha sahibuha." Lima fihi min ta'zimi qadran Nabi sallallahu alaihi wasallam wa izharil farhi, ya, wa istibsyar bi maulidihi syarif. Ya, artinya, geujaweueb lé Hafidh Sayuti, bahwasanya asal-asal keureuja mulid, alladzi, peue nyang keureuja mulid, amai mulid, itu meuhimpon manusia. Di khanduri mulod ka meusaho manusia, nyan meusaho. Ya, ngon lheueh meusaho di manusia keunan meusaho teupat. Wa qiraati, dan tabaca barang nyang mudah nibak Quran. Teuk na baca Quran. Leubeh mudah peue, saboh surat peue, surat peue nyang jeuet teuh. Selain baca Quran, ataupun baca riwayat. Riwayat berita yang datang pada permulaan urusan Nabi. Bak phon lahé Nabi u donya kiban riwayat jih. Tabaca na riwayat nyan, ke? Ya, dan barang terjadi pada lahé Nabi, bak uroe lahé Nabi, bak watée lahé Nabi, peue terjadi? Nibak ayat-ayat ataupun keterangan, ataupun biasa kheun meunyoe gohlom na jeuet keu rasul kheun irhas, irhas. Barang nyang menyalahi bak adat, tapi jeuet keu tali tanda nyan Nabi, ureuëng jeuet keu rayeuk peue. Ya, nyan teupeugah ata nyan. Cuma ngaleuh ka tariwayat nyan peue? Bak peue, bak uroe lahé Nabi, peue teujadi bak uroe nyan nibak ayat-ayat. Summa yumaddu lahum tsamatun ya'kuluna. Kemudian tahidang. Tahidang bagi mereka itu, yaitu hidangan yang kana makanan di dalam, makan mereka itu. Nyan hidang makanan. Peue hidang makanan, ataupun bu, bagi rantang. Bu gula di bagi na dua boh, lhèe boh, pang kreh kroh saboh. Hidang beutôi. Yang makan mereka itu, bina geutanyoe nyang ka hadir bunoe, hadir tabaca, peue tabaca, buat Quran, peue nyang na mudah tabaca, ka keusidah nyang datangkan riwayat Nabi. Ngalih makan, wa yansarifun, jawoe. Ngalih pajoh. Ya, nyan na raya rot, dik jaroe jawoe. Nyan keuh min ghairi ziyadah, ala hana tamah. Hana tamah lé. Ya, lheueh bayeue khauri hana piasa laén lôn peugöt. Ya, hana peugöt keyboard nan. Hana nyoe lagi. Cit lheueh pajoh bu, tarék langkah jawoe. Nyan peue ata nyan? Nyan minal bida'i. Nyan masuk, engka? Ya, ban. Nyan minal bida'il hasanah. Allati yutsabu 'alaiha fa'iluha. Nyan masuk bid'ah. Pi bid'ah jroh. Bid'ah jroh bak agama. Sabab bid'ah macam. Na bid'ah hareuem, bid'ah mukruh, bid'ah mubah, bid'ah wajéb, na wajéb. Hana pun bid'ah desya tu. Pi bid'ah. Ha, bèk dipikir bid'ah dalalah mandum. Ureueng baca-baca, "Kullu bid'ah dalalah. Kullu dalalah finnar." Ya. Nyan kullu kan kullu makna jami', sabab nyan teuh mantek kan. Na makna jami', na makna majmu'. Ya, sebahagian besar kan seluruh. Kon bina afrad bid'ah, dalalah mandum. Ya, buet sekarang lah agama, kan, kaya. Ya, jadi bid'ah allati yang diberi pahala atas bid'ah itu orang kerjanya. Tanyoe keureuja buet lagèe-lagèe nyan walaupun bid'ah. Hai bid'ah. Lagèe bah bunoe mungken hana meusa Nabi, hana meusa sahabat kan. Hai bak Nabi nyang keuh watèe uroe lahé geujak khauri ju, uroe lahé geujak tie leumo mita kamé, mita boh iték, hana Nabi. Keu bid'ah bak sahabat pih hana ban-ban kurun-kurun sahabat pih hana, na sibuk buet laén leubeh penting. Na leubeh penting lom nibak khanuri mulod. Ya, ban. Jadi, nyang keuh bid'ah, tapi bid'ah nyang meurumpok pahala ureueng keureuja bid'ah nyan. Ya, pakon? Pakon na pahala bak keureuja bid'ah, tu khauri mulod. Nabi hana goe khauri uroe lahé, kan? Ilat jih meunoe, lima fihi min ta'zimi qadran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kareuna bak buet lagèe nyan, bak buet khauri mulod, nyan, peurayeuk Nabi. Na ikandong inan bak buet khauri mulod, tapeurayeuk, tapayeuk kadar Nabi, darajat Nabi bèk remeh bak tanyoe. Bèk lagèe aneuk miet laén, miet tanyoe laén. Ah, darajat Nabi rayeuk that kadar. Jadi gara-gara Nabi ka lahé donya, dipeulahé lé Allah, tasyukur keu Allah, ya, khanuri mulod. Nyan tanda geutanyoe peurayeuk kadar Nabi. Wa idharil farhi, dan peulahé geumbira. Wal istibsyar, dan keugeumbiraan deungon lahé Nabi nyang mulia. Gara-gara Nabi ka lahé u donya nyoe mulia, cukôp geumbira geutanyoe. Nyang keuh tiep uroe ka lahé Nabi, ya, iteumong cit uroe paih bak uroe lahé nyan kan, buleuen-buleuen nyan. Bah hana teumong teuk na, hai na di peuluwah. Di antara peuluwah jih geupeugah Raja Aceh. Jadi Iskandar Muda jameun peuluwah khauri mulod trok 3 buleuen, dua uroe lagèe indah ureueng inong peue lakoe. Ya, peue ilat geupeugah meunoe, ya ilat. Rupa lam peue keuh, lam buku sejarah Aceh. Sejarah Aceh. Ya, geupeugah lam buku nyan kan. oleh Raja Iskandar Muda jameun. Ya, geupeuluah khanduri buleut, duek lé. Keupeue geupeuluah? Apakah siuroe mantong? Bina geutanyoe siuroe mandum khanduri, hana leubeh. Ilak jih meunoe supaya dapat meumakan antara satu gampông dengan gampông laén. Meunyoe siuroe mandum khanduri, bina geutanyoe umat Nabi, siuroe khanduri mandum hana leubeh. Bèk deuet bajèe peugah, bak droe dah habéh. Tapi meunyoe ka luwah watèe, nyan, uroe nyoe dai bak gob, teungoh jak gob bak tanyoe. Dite, peue cerdik Raja Aceh. Nyan. Ilôn meurumpok buku nyan kan, sabab jameun ureueng muda-muda lôn, walaupun lôn muda, kira salah sidroe ulama cit. Kira ulama Aceh. Jadi, meusaho saboh watèe, nyan, peugah riwayat lé, bak meurumpok buku nyan ilôn. Bina ulama-ulama Aceh meusaho, kundeuh Banda Aceh teumpat jih bak Geudong Dayan Daud. Darussalam. Man luwa walaupun miet ka kira sidroe ulama geubri na undangan cit. Ya, enteuk keunan rupari, di antara ureueng bri makalah, masuk Ibrahim Alfian, masuk rektor tu. Ban. Jigian buku nyan geupeugah geuteumeung, idéh, dalam pustaka. Ya, pustaka lé, pustaka luwa nanggroe kan, na buku Aceh. Nyang keuh buku Aceh nyan geubagi. Geubagi rata-rata kamoe ulama, geubagi buku nyan. Geubagi. Dua sapo, dua bri makalah tu. Ya, jadi lam buku nyan, nyan keuh lôn kalon ilôn meutuléh, di antara nyang geupeuwajéb lé Raja Aceh keupada rakyat geuh, 22 peukara. 22. Nyan, ban. Sehingga ureueng Aceh watèe nyan kan, di antara 20 peukara nyan, geupeuwajéb keu ureueng Aceh meurunoe ileumèe keubah. Nyan, bèk teuitak lé gob, lagèe itak bak pisang. Hana meutheun biôh. Nyang keujeuet lé meun le ureueng donya keubah. Inoe ngon dikin tapui isie putôh tôh teuleueng tu deh. Nyan, Raja Aceh, kojek ileumèe keubah. Ya. Ya, ka. Nyan le peue meuseu ureueng inong, ureueng agam beuna, ureueng agam jeueng pani, ureueng inong peulara iték-iték. Beuna ekonomi rakyat. Ya. Ya, geupeuwajéb. Teuma lam 22 peukara nyan, geupeuwajéb lhèe boh khauri. Lhèe boh khauri geupeuwajéb. Peurtama, khanduri mulod. Wajéb lé Raja Aceh keu rakyat. Nyang keudua, khanduri blang. Nyang keulhèe, khauri laôt. Hai pun laén-laén na cit khauri pih hana wajéb. Nyang lhèe boh khauri wajéb. Nyan, khauri mulod. Dah? Ban. Jadi, nyang keuh lawét-lawét nyoe, na neumie lawét nyoe tu. Lé pandai-pandai woe tu. Beugah ka hareuem khauri mulod. Mungken kon aneuk Aceh nyan. Lé pat lahé kadang. Meunyoe jih nyoe keuturonan ureueng Aceh, bak nèk teuh peue wajéb khauri mulod. Geujeuet bèk peugah-peugah nyan, jeuet khauri mulod. Nyan kira gob kon biet Aceh. Kon aneuk Aceh. Nah, hati tapaham lah buku nyang geupeuwajéb raja. Ke? Buka. Nyang keudua, khanduri blang. Khauri blang hai ngon blang rezeki tameugok. Meunyoe daerah kamoe, hai mungken trok curi di madu. Kamoe tabak lôn budaya di kan. Meunyoe di Pidie, mantong khauri blang. Pat meunyoe di Pidie, khauri blang meunyoe kamoe dua goe sithon. Ka mutu dua pat. Meunyan di babah lueng Keumala. Babah lueng Keumala, daerah Keumala di, kan? Idéh khauri, sie keubeue. Meunyan inoe di Waido. Bak gampông Teungku Chik Pasi. Inan khauri blang. Khauri nyan pih keubeue bintang. Mana Bintang na timong nyan bulée putéh bak talak. Nyan, meunan hana jak mita keubeue nyan, ada meuhai payah bloe. Nyan, kau di blang. Na di bak kamoe. Kemudian nyang keulhèe khauri laôt. Nyan, khauri laôt. Jadi, khauri laôt nyan ka trép hana ureueng khauri-khauri laôt lé. Nyang keujeuet palée thon peuduek 2006 ureueng nyan. Nyang keu beudah laôt. Beudah laôt nyang mita khauri keudroe. Keu lheueh teumeung khauri padum ribèe teumeung ureueng Aceh. Teumeung lé laôt. Ha, sabab ureueng hana khauri, nyang mita khauri keudroe, walau nyan lôn peue gura bacut, mungken gara-gara nyan. Jadi, keusimpulan jih, lam lhèe boh khauri nyan, meunurot teuseubut lam buku seujarah Aceh, roh saboh khanuri mulod. Nyan ban. Jadi, luwah watèe, kan? Ha, padub trok 3 buleuen leubeh. Nyan buka. Inoe tambahan tabaca tainoe yue lé dalam kitab lé, tapeugah riwayat laén lom. Wa qad basatal kalam ala dzalika Syekh Islam bi Biladil Arab, Maulana wa Ustadzina Arif bi Rabbihil Mannan, Sayyiduna Said Ahmad bin Zaini Dahlan. Dan sungguh melebarkan bicara. Nyang geupeugah lam kitab nyan na, kan? Sungguh melebarkan bicara atas demikian, demikian kelebihan amal khanuri mulid, kan? Amal mulid. Oleh Syekh Islam, gobnyan nanggroe haram, tanoh hareuem di. Soe nan gobnyan? Maulana dan Ustaz kamoe Arif bi Rabbih. Ureueng arif nyan, ureueng arif dengan Tuhan nyang bri nikmat. Soe nan gobnyan? Sayyiduna Said Ahmad. Ya, peungeuleuh tu Said Ahmad, aneuk Teungku Zaini Dahlan. Pat geupeugah ayat nyan? Fi Siratihi An-Nabawiyah. Pada karangan nyan Siratun Nabawiyah, riwayat Nabi. Cuman, sabab peunteng gata nyan, wala ba'sa bi iradihi huna. Hana peue. Hana peue geupeugah lé teungku nyoe, teungku I'anatut Talibin, lôn datang. Ata nyang geuhuraikan lé Said Zaini Dahlan, geuseubut lam kitab nyan na. Fa aqulu, maka ulôn kheun. Peue ulôn kheun? Qala radhiyallahu anhu, telah berkata, beuridha uleh Allah nibak gobnyan Teungku Said Dahlan, Zaini Dahlan, wa matta'ana, dan beugeubri nikmat uleh Allah pada geutanyoe dan kepada ureueng Islam deungon udeb gobnyan. Faidatun. Ya, nyoe saboh faedah. Ya, Bang Kudaini Dahlan, ke? Jaratil adatu annan nasa idza sami'u dzikra wad'ihi sallallahu alaihi wasallam yaqumun ta'ziman lahu sallallahu alaihi wasallam. Peue peugah lé Said Zaini Dahlan? Telah berlakulah adat. Pat berlaku adat? Ya, bahwasanya manusia apabila mendengar mereka itu menyebut lahé Nabi, wada' lahé Nabi. Karena dalam berjanji, fa wada'athu sallallahu, nyang dikira wada'at salam, beudôh madu. Ha, mungkin nyoe daerah pula nyoe cit ramé ureueng beudôh, walaupun na saboh-saboh daerah hana beudôh. Ha, ka berlaku adat manusia, ureueng cinta keu Nabi. Di geudeungoe geuseubut ka lahé Nabi, ya, beudôh madu, pakon beudôh nyan? Peue kaku nak geuduek lé meunukang geuduek? Ka ta'ziman lahu sallallahu alaihi wasallam, untuk peurayeuk Nabi. Nyang beudôh nyan niet latée itu membesarkan Nabi. Bak mungkin bak teumpat nyang tanyoe tameutaleuet keu Nabi ataupun taceukat lé Nabi, mungkin hadir roh Nabi. Kiban cara, wallahu alam. Kan? Ya, jadi seolah-olah kana Nabi silingka. Dia beudôh. Ya, ban. Teuma peue huköm dong nyan? Nyang geupeugah, "Wa hadzal qiyamu mustahsanun," dan bermula ini berdiri dianggap baik, dianggap jroh lam agama. Tadeungoe Nabi ka meuceukat lahé Nabi, beudôh. Nyan beudôh nyan buet jroh lam agama. Oke? Pakon buet jroh? Lima fihi min ta'zimin Nabi. Karena bak beudôh nyan peurayeuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyan. Mana ureuëng peubuet lagée nyan, Teungku? Wa qad fa'ala dzalika katsirun minal ulama ummah alladzina yuqtada bihim. Sungguh mengerjakan demikian berdiri oleh kebanyakan daripada ulama umat. Ulama dan umat Muhammad, ulama alladzi yang diikutkan, menjadi pengikut, menjadi ikutan. Hana ti ulama cit, ureuëng peuphai-peuphai tu, peugah-peugah droe ulama dah, meuwi hana woe muko. Nyoe ka ulama menjadi ikutan umat. Keupeue buet nyan? Sa geudeungoe ka trok bak meuceukat lahé Nabi geubeudôh. Nya, ban ke? Geubeudôh nyan. Man di antara laén teuk sawa. Qala Al-Halbi fi Sirah. Geukheun lé Teungku Halbi lam kitab Sirah nyan, kitab riwayat Nabi. Ya, ban faqad haka ba'duhum annal Imam Subki ijtama'a indahu katsirun minal ulama asri. Bahwasanya Imam Subki, Subki ulama rayeuk, kan? Imam Subki meuhimpon di si keunyan kebanyakan nibak ulama masa nyan. Fa ansyada munsyiduh, geumeunyanyi lé ureuëng meunyanyi. Nyanyi basa Arab, nasyid. Nyan akan qaula Sarsari. Kheun Teungku Sarsari. Ladôm na cit bak Usari kan? Fi madhihi sallam, pada geupeujoe Nabi. Pada meumuji Nabi sallam geukheun saboh nazam. Ya, mungkin meunyoe lam kitab nyan peugah, saboh teumpat peugah lahu tawil, buhu tawil. Tabuhu le lam Arab, buhu tawil, buhu rajan, buhu basiet kan? Ya. Sekali lagi, bukan teringat lôn buhu tawil. Mustaf'ilun, fa'ilun, nok jih. Mustaf'ilun, fa'ilun, mustaf'ilun, fa'ilun, mustaf'ilun, fa'ilun. Qalilun limadhil Mustafal khutta bidzahabi ala waraqin min khatti ahsani min kutubi. Wa an tanhadal asyraf inda sima'ihi qiyaman sufufan au jasiyan ala rukabi. Peue makna jih? Sedikit bagi memuji Mustafa dituliskan dengan emas. Saya mencekak-cekak puja Mustafa nyang tulisan ngon meuh dia tertulis. Nyan lam tulisan nyan masalah pujoe Nabi. Ala waraqin, pat teutuléh? Di atas kertas daripada keuet sijroh-jroh daripada segala tulisan. Beugét teutuléh. Bék tuléh ngon ie meuh, tapi nyang mupeue dan tulisan beugét ngon ie meuh teutuléh. Meunyoe lam tulisan nyan meuhuraikan sejarah pujoe, riwayat pujoe Nabi. Wa an tanhadal asyraf, dan bahwa berdirilah segala orang mulia. Inda sima'ih, ketika deungoe. Watée tadeungoe Nabi ka lahé, dong ureuëng mulia-mulia. Qiyaman sufufan, akan berdiri bersaf-saf, tadong seuh-seuh. Ataupun jasiyan, teusungkur di atas kenderaan. Ya, meusti hana teumuda ibarat kenderaan. Tada jeuet kan? Ya, tasungkur droe ateueh. Turun kenderaan. Ya, jadi watée geudeungoe nyan, watée geudeungoe keu ulama-ulama ka meutuho di inti Imam Subki. Fa inda dzalika qamal Imam Subki. Ketika demikian berdirilah, lheueh geudeungoe nazam nyan. Nyan geubeudôh Imam Subki. Ya, teuk geubeudôh Imam Subki wa jami'u man fil majlis. Dan ubena hana kon sidroe dua. Keuladôm duek peubangga-bangga droe, peumbong-bong droe inan. Mandum beudôh. Bina ulama nireng Imam Subki beudôh mandum. Ya, wa yahsulu anas kabir, sehingga hasillah jinak-jinak yang besar pada demikian tempat. Ya, ban, oke. Jadi, meunyoe dong nyan buet jroh lam agama, fa amalul maulid wa ijtima'un nas bihi kadzalik mustahsan. Jadi, meunyoe meunan amai peubuet keureuja amai maulid, hai peubuet khauri maulid, dan meusaboh manusia bagi khauri maulid, lagée nyan cit. Lagée adong teudeungoe Nabi ka lahé. Buet jroh lam agama, khanuri meunan cit. Ya, malah duek meunoe. Ki ada hana daerah-daerah geutanyoe, daerah kamoe na teuh. Peugah khanduri mulod nyan kon buet lam syariat, buet adat. Kadang na geubaca-baca keudeh, kadang adat, adat dong. Kon adat, buet adat khanduri mulod, buet na lam agama. Lam ayat na meunyoe bit tahuraikan kan, lam hadis na. Hadis biasa, hadis sahih pih na. Na dali khanduri mulod lam hadis, lam ayat. Kan buet adat nyan, buet lam agama. Mungkin ka luwah geujak, biasa meunyoe ka luwah jak kan lagèe ureueng ka leupah deuh rumeue. Ka leupah jak, ka leupah jak. Trok luwa-luwa nanggroe, teungoh inan geupeugah droe-droe geuh. Geupeugah bak gampông nyan kan buet agama, khanduri mulod buet adat. Ya, nyan meunyoe na jak peugah lam masjid ada jih kan, teungoh nyan meuseujid sama. Nyan ban. Ka jameun bak nek teuh kan khanduri mulod buet lam agama, trok peugah kan buet agama. Ya, ban. Buka. Jadi, meunyoe meunan, khanduri mulod dan tadong meunyoe na meuceukeut Nabi ka lahé, nyan buet jroh lam agama. Qala al-Imam Abu Syamah, Syekh Nawawi. Geukheun lé Imam Abu Syamah, Syekh Nawawi. Ya, peue ureueng Nawawi ataupun Nawawi, ya, Syekh Nawawi. Wa min ahsani ma ubdi'a fi zamanina ma yuf'alu kulla amin fi yaumil maulid. Fi yaumil muwafiq li yaumi maulidin salam. Siteungoh daripada sijroh-jroh barang diada-adakan pada zaman geutanyoe. Hai meunan adakan, tak ada, hana masa Nabi. Lagèe bunoe hana khanduri mulod, Nabi takhanduri lé geutanyoe ka tapeuna. Nyan masôk nyang paleng gèt teuh. Siteungoh daripada nyang paleng gèt barang diibtidak pada zaman geutanyoe, nyoe masa nyoe ka zaman nyan, masa karang geutanyoe na. Barang diperbuatkan tiap-tiap tahun pada hari yang berbetulan dibagi hari lahé Nabi. Ya, tiep-tiep thôn na ureueng asai ka uroe lahé Nabi kan. Ya, berbetulan ngon uroe nyan buet khanduri. Nyan, kan? Peue geupeugah? Peue buet geupeugah asai ka uroe lahé Nabi, betulan uroe lahé Nabi? Mina sadaqah. Hamba Allah, umat Nabi nyang cinta keu Nabi, geuseudeukah uroe nyan. Kan? Dan buet ma'ruf, tulông hamba. Peue na keumudahan tatulông hamba, kan? Buet ma'ruf. Dan izhar zinah, melahirkan hiasan. Walaupun barokon bajèe rata-rata nyang uroe khanduri mulod, tajak na meunasah khanduri mulod tapi meuseujid, beugèt bajèe lah. Ya, bèk meunyo jak bak hana peureulèe kan lagak di bajèe. Meunyo bak seumayang hana lagak bajèe. Bèk meunan. Nyan buet ridha lé Allah khanduri mulod, beuteuhias, tahias droe teuh. Ya, bèk that lagèe saboh ceurita na. Saboh ceurita meunoe peugah lé gob. Lé Abu Hanifah teuingat lôn. Peugah lé gob Abu Hanifah nyan kon saleh. Peugah lé sidroe teungku bak aneuk geuh. Aneuk dara geuh. Dara nyan, nyan teungku hai bari, teungku nyan ka geujak bak teumpat teungku nyan, geupeugah bak dara teungku nyan. Nyan teungku nyan kan cukôp saleh geuh nyan. Saleh. Ha, bri. Geujak luem teuk. Ya, ban. Jak luem, jak kan, jak na ureueng jak bak rumoh. Na ureueng jak bak rumoh nyan Abu Hanifah. Kalon treuk bajèe kot. Nam limong boh. Rata tamèh. Tamèh geulat saboh, limong boh tamèh. Limong boh geulat bajèe kot. Nyan. Jadi, woe teuk. Nyan, diwoe ureueng nyan, ureueng jak luem peugah. Woe cit peugah saleh. Kalon bajèe kot mantong ka limong boh. Sidroe geuh. Nyan. Geujaweueb teuk lé teungku nyang peugah. Ha, bak sidroe teungku nyang saleh. Hai, nyan bèk kapike kan. Nyan limong boh bajèe kot hana saleh. Nyan laén watèe, laén geusôk. Beungoh geusôk. Nyan bajèe eunteuk leuhô sôk bajèe laén. Sampoe meuputa batot insya kan. Limong boh watèe, limong boh geusôk bajèe. Bèk tanyoe rata watèe bajèe-bajèe oblong nyan, bajèe panah ka meu'èk lalat. Sabab hadap Tuhan. Meunyoe hadap ureueng rayeuk, ureueng na can tawoe, nyan barô gok bajèe, bèk meunan. Lagèe Abu Hanifah teuh. Peue lom khanduri Maulud Nabi. Nyan meunyoe na acara-acara khanduri Maulud Nabi, teukeudi na baroekon bajèe-bajèe rata meunan kan, bajèe nyang terhias. Nyan ban. Ya, jadi limong boh nyan, watèe limong boh bajèe keutu. Kemudian nyang peugah lom, mungkin saboh riwayat Imam Syafi'i. Peugah lé sidroe gurèe bak aneuk geuh, "Nyak, hai dara. Nyan, ureueng nyan, nyan teungoh that ibadat. Teungoh that ibadat. Jak lom treuk lé aneuk dara geuh." Imam Syafi'i geuéh sidroe geuh. Geulheueh seumayang. Peureulèe, teuma na sunat rawatib tu, peugah. Peugah teuk bayah. Ya, pun peugah saleh. Weh, bak uroe bilik. Depu lam balè. Oh, hai dara, keupeugah nyan. Nyan beuthat beugeuéh na kateupeue. Sira geuéh nyan ka putôh 100 masalah. Nyan ban éh ulama, masalah pike. Ka pike geutanyoe pat kaméng teuh. Weue teuh nyang na po bak weue meuacoe kaméng. Nyan éh geutanyoe. Tapi nyan éh ulama, masalah lah ulèe geupike. Nyang keujeuet, naumul alim khairun min ibadah jahil. Dan ibadat-ibadat tanyoe kadang peue-peue lé syarat hana cukôp. Maka gét éh ureueng alim, ureueng alim model-model nyan kan. Nyan ban. Jadi nyang maksud peugah meunoe. Khanduri Maulid Nabi tasôk beubajèe nyang terhias. Beubajèe, beupakaian maksud, ya, wasurur. Dan tapeulahé hiasan, tapeulahé keugembiraan. Fa inna dzalika, karena bahwasanya demikian. Ya, peue demikian bunoe, tameuseudeukah, tatulông hamba Allah, tapeulahé hiasan dan keugembiraan, nyan mandum nyan minal ihsan lil fuqara. Bak meuseudeukah bunoe kan, kan bujur ureueng fakir. Ya, musyirun bi mahabbatin Nabi sallam, memberitahu dengan tanyoe tapeubuet jroh keu ureueng fakir, cinta teuh keu Nabi, tanda cinta keu Nabi. Nah, ban. Ka, kemudian, wa ta'zimihi, dan untuk melahirkan takzim tanyoe lam hati. Lam hati teuh ureueng peubuet ata nyan geutakzim Nabi. Wa syukurullah Ta'ala, dan geusyukur kepada Allah ala man manna bihi, ateueh barang nyang ka geubri nikmat lé Allah deungon nyan. Peue geubri nikmat lé Allah deungon hamba? Min ijadi Rasulillah, daripada geupeujeuet Rasulullah sallam, alladzi arsalahu rahmatan lil alamin. Geupeujeuet Rasulullah, Rasulullah alladzi nyang geuutus lé Allah menjadi rahmat kepada seluruh alam. Jadi, geupeulahé Nabi nyang menjadi rahmat seluruh alam, nyan saboh nikmat lé Allah keu geutanyoe hamba. Ya, ban. Jadi, meunyoe meunan, di geutanyoe watèe takhanduri-khanduri nyan beuna niet lam até untuk takzim, untuk cinta teuh keu Nabi. Cinta keu Nabi kan? Ya, ban. Nyan masôk keu gét beukalon teuh bak Allah. Sipaleng gét beukalon teuh bak Allah cinta teuh keu Nabi. Ya, deungon dali kan? Peugah lam saboh hadis. Nyan, keubeutulan Nabi teungoh geuba khutubah. Jak teuk sidroe Arab Badu, Arab gunong, kon ureueng Arab kuta, ureueng kampung, Nabi teupeu. Nyan idéh gunong. Untuk udeh, untuk nan geujak ju Nabi teungoh asyik ba khutubah. Geutanyong, "Ya Muhammad, mata sa'ah?" Tueng jaroe lam kawan jih lam seuen. Ya Muhammad Nabi, pajan kiamat? Di sahabat laén kan ka geubasa. Geuseungab. Geuyue insat lah. Deungon Nabi ba khutubah. Meureueng laén, meureueng biasa ba khutubah, payah tapeurhatikan nyoe peue lom Nabi. Hana geudeungoe di Arab Badu nyan. Lam teuk ka teungoh, teungoh siat. Teuk lam ruweueng nyan Nabi teungoh ba khutubah ju. Tiok lam jaroe. "Ya Muhammad, mata sa'ah?" Hai Muhammad, pajan lé kiamat? Geubasa lom lé sahabat. Hana geudeungoe cit. Ka lhèe goe, bak keu lhèe goe. Lhèe goe geutanyong, hai bak Nabi, meuliphon keudua keu lhèe. Pajan kiamat? Geujaweueb Nabi. Ma a'dadta laha, hai. Peue nyang kiamat ya, pajan kiamat? Peue nyang ka taseudia untuk kiamat? Teukeudi trok kiamat. Uroe nyoe peuteungoh lusa meunan teuh. Peue nyang ka siap untuk kiamat? Jaweueb. Jaweueb lé badu nyan, Arab badu nyan. Hubbullahi wa rasulih. Hilôn nyang ka siap untuk kiamat, cinta keu Allah dan keu Rasul. Cinta lôn keu Allah dan keu Rasul. Nyan keuh persiapan kiamat. Geubalah lé Nabi. Nyan. Anta ma'a man ahbabta. Meunyoe meunan bagi Nabi, meunyoe gata nyan ka persiapan untuk kiamat, gata singoh serta soe nyang tagaséh. Nyang meukeusud jih, meunyoe gata gaséh keu Allah, uroe akhirat lam rahmat Allah, lam syeuruga gata meutamong. Meunyoe gata gaséh keu Nabi, singoh meurumpok syafaat Nabi. Nah, nyang keuh, nyang peunteng that keubeukalan akhirat cinta keu Nabi. Nah, di sinan jikeudali kan até tamarit-marit. Tamarit geutanyoe di ureueng ba keutubah. Hana bateue Jumat geutanyoe. Beutak na hadih, "Idza sa'ada khatib 'alal mimbar, fala yatakallam." Bèk meuri-meuri. "Wa man yatakallam faqad lagha, wa man lagha fala jumu'ata lah." Soe nyang marit, ka lagha. Soe nyang lagha, hana Jumat. Nyan hana Jumat, kon hana sah. Hana sempurna Jumat. Ya, ban inan cok keudali, kan? Ya, kemudian yang kedua, keudali hana beutôi keudua. Ureueng marit. Tapi bèk that ni cok sibulan jak marit-marit teungoh deungoe ba nyoe meulayeue. Bèk, keuneuk peugah, han beutôi keudua. Dali nyang keudua, peugah lam kitab lom. Saidina Umar geuba keutubah. Ya, ban. Saidina Umar deungoe geuba keutubah. Jadi geujak Saidina Ali lé peue teuh. Ya, geujak, oh, Saidina Ali teulat. Ya. Nah, sidroe sahabat tu teulat. Teulat nyan, lé Saidina Uthman, lé Saidina Ali, maksud nyang ba keutubah Saidina Umar. Ya, geukheun lé Saidina Umar lam keutubah, "Ma bala qaumun yata'akhkharun." Nyan, Najmah. Peue hai saboh kaum geuteulat-teulat droe bak Jumat? Geujaweueb. Lé sahabat teulat geujaweueb, "Ya Amiral Mukminin, hai Amiral Mukminin, ilôn kan hana lôn peuteulat droe, asai ka watèe ibang. Mata ibang, ibang keunan bang, bang nyang wajéb uroe Jumat jih. Bang uroe Jumat, kan bang Sultan Utsman awai kan. Watèe ibang hana lôn meulalai, lôn jak laju. Meunyoe baroe trok iban teupeugah teuma." Ya, jadi ngon dua boh hadih nyan, geucok simpulan hana bateue Jumat tanyoe. Meunyoe keu bulan roh tamarit teungoh khatib baca khutubah. Nyan peucit faqad lagha, fala jumu'ata, mana la kon la sihah, kon hana sah Jumat, kon bateue Jumat, hana sempurna. Ya. Jadi, nyang lôn peugah peue bak dua boh riwayat nyan, dua boh nyan. Peunteng that cinta keu Nabi. Sabab masalah cinta keu Nabi, nyan beukalan paleng gèt bak Allah. Man kiban nyang keu cinta. Nabi na pernah neumarit, neusabda lam saboh hadis, bèk salah lam, ya, lam hadis Bukhari pih na nyan. Ya, peue hadis nyan, "La yu'minu, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaih min wa waladi, wa walidi." Riwayat, "Wan nasi ajmain." Hana lom. Hana meuiman. Nyoe phon cit hana iman keu Nabi. Hana meuiman salah sidroe gata. Melainkan beureuh kira na meuiman beugai Nabi keu Nabi. Ureueng nyang na lôn, droe Nabi geucarah, nyang na lah lôn leubeh cinta keupada ureueng nyan daripada cinta keu aneuk jih, daripada cinta keu ureueng chik jih, ureueng peulahé jih, dan nibak cinta keu manusia seluruhnya. Na meunan cinta keu Nabi kan, Leubeh cinta ngon aneuk teuh. Ngon aneuk leubeh cinta keu Nabi. Ngon kurunci teuh, ngon leubeh cinta keu Nabi. Na meunan? Nah, lé hadis nyang ke-15 nyan lam hadis Bukhari kan? Nah, bak phon teuh, bak phon hadis. Nyan keuh meunan. Nyan meunan baru kira cinta. Cuma peumeutud hana meuiman nyan, hai keuh hana iman teuka-teuka, hana sempurna. Baru sempurna iman geutanyoe, beutacinta keu Nabi, leubeh tacinta nibak aneuk teuh dan ureueng chik dan manusia seluruhnya. Man hai Teungku, na ureueng lagèe nyan? Cinta keu Nabi leubeh cinta daripada aneuk. Na. Nyan, peugah na saboh kitab. Kitab nyan kitab Arab. Dan baca lôn kitab nyan, panyang riwayat lam kitab Arab. Deh. Lôn hana teupeue nan kitab nyan lé. Nyang keujeuet tajak teumpat-teumpat ileumèe nyoe kan, beuna ba polpen, ba keureutah siôn ateueh tuléh. Peue nyang peunteng tuléh. Teubek tuwoe, teuma tuwoe. Ilôn droe lôn ka tuwoe. Lôn baca seujarah nyan. Peue seujarah? Nyan. Jabir. Aneuk Jabir geupeuudeb keulayi bandua lé Nabi. Ya, ban. Hai peuudeb Allah doa bak Nabi, keu Nabi Isa cit. Kan doa, kan? Pane peuudeb Nabi Isa ureueng maté. Kan doa. Di mana kejadian jih? Ya, tapeugah tapanyang nyan, lé tapeuneuek dalam kitab, kitab nyoe. Jadi, saboh uroe, geudeungoe lé Jabir Rasulullah geujak meujamé bak rumoh nyan. Woe Jabir rumoh bak ureueng inong geutanyong, "Hai mai, peue na muda tanyoe di rumoh?" Geujaweueb, ya, lé peurumoh Jabir, "Hana, ya bui. Hana muda tanyoe, nyang na muda, syair bacut, aneuk kaméng sineuk." Ya, Al-Qimah lé, bismillahirrahmanirrahim. Oh, meunyoe nyan na muda tanyoe, kan gata urusan syair. Peumasak syair, ilôn urusan aneuk kaméng. Jak sie aneuk kaméng nyan, keuteumon makan syair. Geubeudôh peurumoh Jabir geujak u dapu peumasak syair, geubeudôh Jabir geujak geucok aneuk kaméng sineuk, hai cit nyang na muda, geuba u likot rumoh geusie. Kok teukue. Rupani Jabir na dua droe aneuk. Sidroe ka rayeuk bacut jeuet seutôt-seutôt ayah. Sidroe jeuet duek saja mai. Jadi, até woe nyan aneuk nyang seutôt ayah. Itanyong lé adoe nyang saja mai. "Hei, abang, pane woe?" "Hai, kue kalon ayah sie kaméng. Kiban lé cara teuki ma, kujak keunoe peurunoe." Cok teuh adoe nyang ubit nyan. Ah, ipeuéh ju ikeue ma inan. Ima dong teungoh dapu mai keuntoe inan. Icok adoe ipeuéh keu kaméng. Irok-rok teungku putôh. Mam ka putôh pane adat udeb. Teungku ka putôh ngon maté. Ka maté pura-pura, bèk neupiké pura-pura maté, ka maté bit. Ngon lheueh ka maté aneuk Jabir. Mata ka lheueh lima ai. Adoe ka maté ikoh teungku lé aduen. Geucok nyan geubalu treuk saboh treuk. Geupoh aneuk nyan, aduen nyan. Meunga maté saboh treuk. Bandua aneuk Jabir ka maté. Saboh isie lé aduen jih. Dipeugöt kaméng, saboh geupoh lé ma jih. Ka panen jih. Ngon lheueh ka maté aneuk bandua, geucok aneuk nyan bandua geuthom lam kama. Tamong lam kama geutôb ngon gèt. Keupeue geutôb? Bèk meuthèe bak Jabir. Nyang meuthèe bak Jabir aneuk maté takot hana jadi khauri keu Rasulullah. Nyan keuh lôn cinta. Cinta peurumoh Jabir hai keu ibu. Keu Nabi leubeh cinta keu aneuk. Ka hana sayang keu aneuk, soe nyang hana sayang keu aneuk ka maté. Tapi leubeh cinta keu Nabi. Daripada takira aneuk ka maté, treuk takira aneuk maté. Beuteumeung peujamé Rasulullah cinta keu Nabi. Ngon lheueh ka siap makanan, aneuk ka geutho lam kama. Nyang kita dikeue doa keu ibu inoe ada jeuet, dak hana dum peurumoh Jabir beuna likot-likot nyan. Eh? Nyoe peurumoh Jabir aneuk maté hana kira. Ka. Ngon lheueh nyan teutrok Rasulullah rumoh. Neukheun lé Rasulullah bak nyan, bak peurumoh, bak Jabir. "Jabir, nyoe lôn meutakatôk rumoh gata, hana jadi makan minum. Meunyoe kon beusama aneuk gata." Nyan, Takalon jabiet aneuk hana lé, beuneukan na cai-cai na keu ileuen. Nyoe hana ka seungab. Pajan teuingat keu aneuk hana, teuingat geupeugah Rasulullah, "Yalah, deh makan minum rumoh gata. Mika beusama aneuk gata." Nyan ban. Hai ureueng rayeuk trok rumoh, itu bèk trok pat lé Rasulullah. Camat trok rumoh, hana deh makan minum. Ha malèe teuh. Malèe lah trok rumoh, ureueng rayeuk trok rumoh mogok makan. Peue lam pom lé alam mogok makan, hana jadi makan. Jadi geubeudôh jabiet geujak tanyong bak ma. "Hai ma, ho lé aneuk tanyoe, Rasulullah peugah trok rumoh hana jadi makan minum, makan beusama aneuk tanyoe." Rasulullah meunan, beuna aneuk miet makan minum. Tanyoe pane? Peucaya ada aneuk lé beujiôh. Bina ulèe-ulèe pruet meulôh tanyoe tinggai iku-iku keu aneuk. Ngat hu teuglong aneuk mata ikeu ngon. Rasulullah beusama aneuk miet galak that makan minum. Jadi watèe nyan baru geupèh-pèh pha, geupèh-pèh pha, geupeurumoh jih, "Alah, ya Abu, lôn saja lôn thom. Bèk meucéb droe aneuk. Aneuk geutanyoe, hai Abu, mandua ka maté, pakon maté?" "Saboh ka iko takue lé aduen ipeurunoe droe si kaméng, ka ipeugah kaméng. Saboh ka kubalu jih. Item jak koh takue adoe. Iban dua aneuk teuh ka maté pat lam kama, kan thom." Jak eu jabiet biet nyan, ka lam kama maté. Geubeudôh peugah-peugah geujak, "Rasulullah, ya Rasulullah, aneuk kamoe bandua ka lam kama maté." Peugah keujadian pakon meunoe-meunoe. Jak kalon Nabi biet nyan. Dua keumudian geumeudoa. Geumeudoa Nabi, beuneupeuudép lé Allah keulayi aneuk jabiet nyang ka maté. Hingga neupeuudép lé Allah. Pakriban nyan até udép? Geupeugah lagèe ureueng jaga ban teungeut. Lagèe kon jaga ban teungeut nyan, maté biet. Tapi lagèe ureueng jaga ban teungeut, ubit mata ka. Hingga baru makan bersama dengan Rasulullah. Nyan ban. Ka? Jadi, rupari peue nyang ka lôn peugah nyoe, lagèe lôn peugah Meulayu inoe. Na leubeh awai lôn peugah bak dayah Abu Paya Beusi. Abu Abon Matang Guli. Bandua ureueng nyan pernah geujak bak lôn geutanyoe, "Hai Teungku, Teungku peugah bak dayah lôn kitab teuh." Oh, ma. Nyan bèk na lôn peugah. Na lôn baca lam kitab, tapi hana lôn teupeue lam kitab. Tok Inhat. Tok Inhat lôn teupeue lam kitab ilôn. Na, na. Lalu lôn baca kitab nyang baca keudeh meurumpok sejarah lé-lé nyan. Hana lôn tuléh, tuwoe lôn tuléh. Nyan, ngon leudoe kan. Lôn peugah Abu, nyoe meunyoe até meurumpok lôn kirém haba, tapi hana meurumpok, hana kirém haba nyan. Manoe keupeugah teuh? Rupari teuingat lôn kitab-kitab peue laén nyang seubut walaupun Jawoe. Rupari di antara Jawoe-Jawoe lôn seubut kitab Aqidatun Najin. Ha, tauhid. Seubut keu ureueng inong geude kan. Teuingat peue na geupeugah ata lôn baca lam kitab Arab inan tu hana, na geupeugah inan. Lam kitab nyan laén lumboi 75, kitab Aqidatun Najin. Nyan na itu lom deuek teuh. Di antara mukjizat Nabi, menghidupkan anak Jabir yang telah mati, yang satu dibunuh oleh kakeknya, dan yang satu dibunuh oleh ibunya. Nyan teuseubut lam kitab Aqidatun Najin. Maksud sejarah nan nyan keuneuk tapeuna-peuna. Ha, malah kitab Arab jih luwah bacut geupeugah. Ha, jadi meunyoe meunan nyang keuneuk peugah peue lam, tinggai lôn riwayat dua boh sejarah nyan. Dua boh kitab nyan, saboh kitab lôn teupeue nan, saboh ka tuwoe, kan? Nyan neuk peugah na ureueng cinta keu Nabi leubeh nibak cinta keu aneuk ngon keu runcik geuh. Nyan ban cinta keu Nabi. Jadi, oleh karena demikian, keu ibu dan keu ayah, itanyoe nyan keuban. Nyan, meunan peureulèe singoh beuna iman nyang sempurna, hendaklah tacinta keu Nabi leubeh nibak cinta keu runcik dan aneuk dan manusia seluruhnya. Sesuai lagèe sabda Nabi lam hadis sahih. Lheuh leubeh 15 kitab hadis Bukhari, ya. Ya. Kemudian, ya, 10 minit tu ka 38 tu kan. Ya, qala Sakhawi. Geupeugah lé Imam Sakhawi, "Anna amalal maulid hadatsa ba'da qurun tsalasah." Bahwasanya amai keureuja buet maulid, ya, teujadi ngon lheueh kurun keulhèe, ya. Bak ngon lheueh kurun keulhèe, bak kurun keulhèe kalau ngon lheueh nyan. Ya, ban. Tsumma la zala ahlul Islam min sairil aqtar wal midan al-kubar ya'maluna maulid. Ngon lheueh teujadi watée nyan, nyan seunantiasa hana piôh-piôh. Saboh jih hana piôh-piôh lé. Seunantiasalah ahli Islam. Ya, ureuëng Islam kan? Ureuëng Islam nibak seuluruh, ya, pelosok dan kota nyang rayeuk geuamai keu Maulid. Ya. Tapi itu inoe bak geutanyoe. Nyan ahli Islam ladôm lé. Tagalak keu Islam kan? Dah, beukira ka ureuëng Rasulullah. Aneuk teuh peunteng, tiep-tiep thon peugét lé ulang tahun aneuk teuh. Ya, kan? Kemudian wa yatasaddaqun. Meuseudeukah uleh Islam pada malam-malamnya dengan bermacam-macam sedekah. Wa ya'tanuna bi qiraatil maulid. Dan geupeunténg lé mereka itu dengan baca maulid yang karim. Ya, dan menzahirkan ateueh mereka itu, lahirlah ateueh mereka itu ahli Islam nibak berkatnya akan sebagai kelebihan yang lengkap. Ya, ban. Jadi, peue di antara kelebihan khanduri Maulid Nabi? Qala Ibnu Juzi, berkata Ibnu Juzi, min khawasihi, sideungoe nibak kelebihan khususiat deungon takhanduri Maulid Nabi, annahu aman fi dzalikal am. Aman di ulang nanggroe nyan bak demikian thon. Wa busyra ajilah, dan kegembiraan yang segera. Binailil bughya wal muram, dengan mencapai segala hajat dan cita-cita. Ya, ban. Teuma nyang awai khanduri mulod nibak raja-raja soe peugah, "Wa awwalu man ahdatsahu minal muluk Milkul Mudhufir Abu Sa'id." Nyang awai-awai keureuja khanduri mulod nibak raja-raja, ya, Raja Mudhufir, kunyah Abu Sa'id. Ya, raja nanggroe Irbil, sahib Irbil. Wa allafa lahu Hafidh Ibnu Dahiyah, geukarang bagi Malik Mudhufir lé Ibnu Dahiyah saboh karangan, sammahu Tanwir, geupeunan Tanwir fi Maulidil Basyir Nadhir. Kitab Tanwir pada menghuraikan, ya, kelahiran Nabi yang sebagai Basyir Nadhir, Nabi yang bri kabar suka dan kabar takut. Fa ajazahul Malikul Mudhufir, geuijazah kepada teungku nyang peugét saboh karangan nyan sejarah Nabi, hidayah keu raja oleh Malik Mudhufir alfi dinar, 1000 dinar. Ya, kemudian wa sana'a Malikul Mudhufir maulid. Geupeugét lé Raja Malik Mudhufir maulid wa kana ya'maluhu fi Rabiul Awal. Geupeugét khanduri mulod lé Raja Mudhufir bak buleuen Rabiul Awal. Wa yahtafilu bi ihtifalan hailan. Jadi, geukan geuhôi undangan, akan sebagai undangan yang hebat. Wa kana syaman, gobnyan kon sidroe ureuëng sibarang, ureuëng nyang meugah, syaman, ureuëng seugan dan ureuëng beurani. Batalan, ureuëng meuakal, ureuëng kreueh, kreueh lam bidang agama. Aqilan, ureuëng akal, alim gobnyan. Alim, adé lom. Ya, dak beujeuet lagée mandum raja. Wa talat muddatuhu fil mulki, panyang keurajeuen gobnyan bak raja. Masa geumat raja treb. Nyang keujeuet biasa meunyoe ureuëng treb-treb geumat raja, biasa ureuëng, ya, ureuëng hayeue kan. Ila an mata, sampai maté. Wa huwa muhasir Peranji, dan ureuëng, ya, nyang memimpin nanggroe Peranji, saboh kota di muka. Bak thon 650. Mahmud Sirah, raja nyan, Raja Mudhufir, panyang that, dipuji riwayat geuh nyan. Ya, ban. Waqad, waqala Sibtu Ibnu Juzi. Geukheun lé cucoe Ibnu Juzi dalam Miratud Zaman, na saboh kitab Miratud Zaman. Haka lahu ba'dul man hadara sabatal Mudhufir, hikayah bagi cucoe nyan Ibnu Juzi, lé sibagian ureuëng pernah hadir lam khanduri Raja Mudhufir, khanduri mulod. Bak sibagian sigala mawalid, fadzakara geuseubut, innahu, nyan dubna leubeh peue-peue geuhidang bak khanduri nyan raja nyan. Innahu adda fihi khamsata alfi ra'si ghanam. Geuseudiakan bak khanduri nyan 5000 ulée kaméng teucroh. Kon ulée mantong, hai ulée untuk meunilieng dunan. Kaméng nyan teucroh, ke kaméng reundang, 500.000 boh. 500.000 hai. Wa asyrata alfi dujajah, dan 10.000 boh manok. Kan manok putôh dia manok murah, mungkin manok-manok kampung. Dia biasa manok putôh nyang murah-murah meukhuri mulut. Bèk meunan nyang göt. 5000, 10.000 manok. Wa mi'ata alfi dabdah. dan 100 ribée nyan dubot, arti halwa, dak basa nyoe meuseukat. Wa salasina alfi sunin halwa, dan 30 ribée pingan, 30 ribée boh pingan itu halwa. Ya, ban kan? Wa kana yahduruhu, nyang hadir bak khanduri nyan kon ureuëng sibarang. Pada mawalid nyan a'yan ulama, tokoh-tokoh ulama dan tokoh-tokoh ureuëng sufi. Fayakhtali'u alaihim, geubi geupeusalin peukayan. Até woe ulama-ulama nyan na peukayan. Tanyoe nan cit, tanyoe raja-raja meunyoe udah teungku-teungku bèk woe jaroe soh. Beuna ija-ija krueng ada ratu-ratu bacut kamoe, peunteng that hidayah raja. Kan? Ya, geupeusalin peukayan. Ya, kepada ulama-ulama dan ureuëng sufi. Seulaén geupeukayan, geupeusalin peukayan. Ya, ban keuh, wa yutlaqu alaihim bukhur, geupeuleueh di ateueh meureuka itu asap. Keu na teuk keumeunyaan. Jeuet na peue teuk keumeunyaan. Nyan trok u langèt neubri keumeunyaan nyan, keuh? Ka, wa kana yusrifu, Raja Muntufi geupeurguna beulanja geuh ateueh mulod nyan, salasumi'ati alfi dinar, 300 ribèe dinar. Nah, keumudian bacut treuk. Buka riwayat nyoe, riwayat jih, hadis pih macam-macam na hadis meunyoe ka ureuëng mulod Nabi. Lam hadis sahih na. Ata ladôm ureuëng nyoe kan beuna hadis beusahih lom. Kon meusahih, dua sahih na. Hadis Bukhari Muslim, pane lom hadis leubeh bayan. Hadis lam dua sahih. Tapi bèk raya ka ureuëng mulod. Nyang lakèe hadis kon hadis sahih, hadis dua sahih. Peue hadis nyan? Wastanbata Hafidz Ibnu Hajar. Geuistinbat lé Hafidz Ibnu Hajar, takhrij amal maulid ala aslin tsabit fi sunnati wa huwa ma fi sahihain. Telah geuistinbat lé Hafidz. Hafidz lam mustalah hadis inoe, ka ureuëng hafai hadis sikrek. Na hadis sikrek dah geutuléh sak lam kitab kupiah. Trok keunan peuleumah hadis nyan. Nyan meunyoe bak gurèe kamoe almarhum Hasan Keubu na Abu Kasim TV. Meunyoe na hadis-hadis geutuléh ya, teungku, jibaca bak droe teuh. Jibaca. Nyan hadis nyang na peuleumah bak lôn, jibaca keu almarhum Abu Kasim. Pane jeuet baca teungoh ada geutuléh. Peugah, oh, nyan jeuet baca, nyoe kiriman. Yue jak ureuëng kirém keunoe. Pane jeuet yue jak pun bai tuléh lé teungoh. Nyan keujeuet meunyoe na arwah abon hana keumah, hana keumah ata kiriman gob. Lheueh tabaca, beujeuet tabaca, meuhan ara teuh, hana troh laju. Nah, yue jak ureuëng kirém keunoe, kan? Jadi, dikheun Hafidz, kan ata geutuléh sikrek that lam kitab kupiah. Kiban cit? Geukheun Hafidz ureuëng hafai meuribèe hadis. Jeuet geuhafai meuribèe hadis meuho sanad. Nyan Hafidz Ibnu Hajar Asqalani, Hafidz nyan. Lam mustalah hadis. Ya? Geupeugah lé geuh nyan, kon sibarang peugah. Nyan Hafidz Ibnu Hajar Asqalani, ureuëng nyang karang Fathul Bari. Fathul Bari syarah Sahih Bukhari. Meunyoe Sahih Bukhari peuet jilid, oh, Quran. Meunyoe Fathul Bari saboh-saboh jilid leubeh teubai bak Quran. Trok 14 jilid. Nyoe kadang ka le lom jilid. Ka? Nyan gobnyan karang nyan Fathul Bari. Jadi gobnyan nyang peugah. Nyang peugah na dali khanduri mulod Nabi lam hadis dua sahih. Soe peugah? Hafidz Ibnu Hajar Asqalani. Kon Ibnu Hajar Haitami, jih Tuhfah, nyang biasa lawan dua ngon Imam Ramli, kan? Nyoe Hafidz Ibnu Hajar Asqalani. Peue hadis nyan? Na asai nyang seubut, nyang sabit. Na asai dali jih. Pat fi sunnah lah hadis, na asai lah hadis. Peue hadis nyan? Yaitu hadis itulah ma fi sahihain. Hana dali lam hadis dua nyang sahih, Bukhari Muslim. Peue hadis nyan? Ya, bèk na peue hadis nyan. Anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qadima Madinatan. Bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah datang u nanggroe Madinah. Di Nabi hijrah u nanggroe Madinah. Untuk Madinah, ya, fawajadal Yahuda yasumuna yauma Asyura. Maka geuteumeung lé Nabi kalon ureuëng Yahudi puasa tiep uroe Asyura. Oh, tiep nyan keuh. Asai uroe Asyura, hai sithon sigoe keunan uroe Asyura. Pajan uroe Asyura? 10 buleuen Muharram. Nyan tujoh uroe Asyura ureuëng inong. Ureuëng inong asai uroe Asyura, na puasa, tiep uroe agam, pajan na puasa lé kira, lé piep-piep rukok uroe tu. Nyan na Bapak Ibu. Uroe Asyura nyan pernah neukalon Nabi. ureuëng Yahudi di Madinah puasa tiep uroe Asyura. Nah, mai tanyoe nyang gét bék saban Yahudi kan tatamah siuroe teuk, adak han uroe Tasu'a, uroe 9. Adak kala uroe 11 han teuk lé puasa, uroe 10, uroe 11. Bayang gét, 9 pih beuna, 11 pih beuna. Man tatok uroe Asyura jeuet, jeuet keu Imam Syafi'i. Kadang hai tapeuteumon ngon laén kan? Jeuet jih, dak uroe Asyura peutang jeuet jih. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, watée ureuëng Yahudi puasa uroe Asyura, geutanyong lé Nabi geutanyoe, "Fasa'alahum, hai keupeue gata ureuëng Yahudi, tiep uroe Asyura tapuasa keupeue?" Faqalu, jaweueb lé ureuëng Yahudi, "Huwa yaumu aghraqallahu fihi Fir'aun wa naja Musa." Uroe nyoe, hai Muhammad, beutôi jih, adalah saboh uroe nyang geupeukaram lé Allah bak uroe nyan Firaun dan uroe leupah Nabi Musa. Wa nahnu nasumuhu syukran. Dan kamoe seulaku ureuëng Yahudi, kamoe puasa uroe Asyura syukur. Hai syukur keu Allah, leupah Nabi uroe nyan bak uroe Asyura. Peukaram toh Firaun. Watée meunan neudeungoe Nabi alasan ureuëng Yahudi, ipuasa uroe Asyura lantaran syukur keu Allah, uroe leupah Nabi jih dan karam toh. Geujaweueb Nabi, faqala, "Nahnu aula bi Musa minkum." Meunyoe meunan lôn leubeh aula ngon Musa daripada gata. Meudum gata tapuasa. Peue gata? Hai gata keu Nabi deuh leupah. Lôn cit sabe-sabe Nabi meuh. Gata keu Nabi. Umat Nabi Musa kan? Tapuasa teuh leupah Nabi teuh bak uroe Asyura. Peue lom lôn? Lôn cit kamoe saboh krab. Sabe-sabe Nabi nah, lagée nyoe teungku, sabe-sabe teungku. Bék teungku nyoe peuphét teungku jih, teungku jih phét teungku nyoe. Tapeutheun, teuh peuphét ngon teungku lé ngon phét. Tapeutheun nyoe, ha. Beuang keu donya. Ilong keu peue ka nyan. Gata mé pajan uroe toh lé gata. Ya, biar meunan. Bék na akai tanyoe. Peuphét-peuphét gob. Na cit ureuëng jeuet peuphét. Ya, toh jeuet peuphét. Ahli bid'ah. Ahli bid'ah geupeugah lam kitab Tuhfatur Raghibin, hai kitab nyang geuhuraikan i'tikad 72, saboh nyang leupah laén lam neuraka mandum. Inan geupeugah Nabi lam saboh hadis. "Man ahana ahlal bid'ah, faqad amanahullah yaumal qiyamati min fadhil akbar." Soe nyang peuhina ahli bid'ah, ke? Nyan neupeuaman lé Allah uroe akhirat nibak azeub teukeujot Ayub. Hai uroe Ayub sangkai kala geubangkit teuh, ka teukeujot teuh, aman geutanyoe. Gara-gara na tapeuhina ahli bid'ah masa dunia. Meunyoe tapujoe-pujoe, tapeumulia ahli bid'ah, lam kitab nyan geupeugah, "Wa man akrama ahlal bid'ah, faqad a'anahu ala hadmil Islam." Soe mantong nyang geutanyoe nyang tapeumulia ahli bid'ah, berarti geutanyoe ka tatulông awak ahli bid'ah untuk reuloh agama Islam. Jadi, meunurot isyarah badi nyan, ureuëng ahli bid'ah ureuëng reuloh agama Islam. Asoe neuraka teungoh uroe akhirat. Mangka ureuëng reuloh agama. Nyang keujeuet meunyoe na ahli bid'ah, peuhina aju. Na peuleueh aman bak uroe teukeujot rayeuk, peuhina ahli bid'ah. Bék takajak peumulia. Bék anteuk Nabi saleuem keu jih, saleuem jih bie laju bék teuôt. Bah meunan jih. Nyan ahli bid'ah. Teuma meunoe peugah, saboh hadis teuk lam kitab nyan cit. "Ma dhahara ahlul bid'ah illa adharahullahu hujjata ala lisani man sya'a min ibadih." Hana lahé, nyan adat Tuhan, sunnah Allah lagée nyan. Hana lahé sidroe-droe ahli bid'ah lam saboh nanggroe, melainkan neupeugah lé Nabi geupeulahé lé Allah hujah. Hujah untuk peutaloe awaknyan. Ateueh soe peulahé hujah nyan? Ateueh lidah soe nyang neukeundak lé Allah nibak hamba Allah. Talakée doa bak Allah, raja, "Ya Allah, Teungku lôn, beurôh lam golongan untuk lawan-lawan awak bid'ah, beurôh lôn." Nyan keuh jok aneuk bak beuet mandum. Nyan hana jok bak beuet, cit aneuk nyoe hana wajéb keu ahli bid'ah. Eh? Nyan, mudah-mudahan nyan ban berarti Keulebihan geutanyoe, ya, ban ta, jadi Nabi kan, bak saboh riwayat, inoe pih hana habéh bak riwayat nyan. Ya, watée geudeungoe Nabi nyan alasan ureuëng Yahudi, lôn leubeh aula deungon Musa nibak gata, nyang geuyue bak saboh riwayat, fasamahu. Nabi geupuasa uroe Asyura. Ngon lheueh geupuasa, wa amara bi siyamih. Peurintah geupuasa lom uroe Asyura. Aléh na trok peurintah Nabi u daerah Peureulak nyoe. Hah? Man lagée haba bunoe, ada han trok bak ureuëng agam, bak kamoe biasa, kamoe ibu trok. Nyang keupeue keu ibu neupuasa? Nyan syukur keu Allah. Lantaran nyan ban tasyukur uroe, tasyukur keu rahmat Allah. Teuma nyang peunteng meunoe na gob tanyong. Ndeuh hana peue tanyong lé. Kan? Man pat jeuet keu dali? Pat Yahudi puasa uroe Asyura, pat jeuet keu dali dia khanduri Maulud? Nyan keuh nyan meulawé-lawé lam ulée teuh. Kiban jawaban jih? Ada basa nyoe pat mancak dali. Pat tacok dali khanduri Maulud bak puasa ureuëng Yahudi uroe Asyura. Mancak jih teumpat tacok dali. Ya, ban. Untuk syukur keu nikmat Allah. Syukur keu uroe beusejarah. Na geuaku lé Nabi deungon saboh ibadat. Nyan ureuëng Yahudi disyukur nikmat Allah leupah Nabi uroe Asyura, Nabi Musa, Nabi. Deungon ibadat. Hai puasa ka saboh ibadat. Puasa, soe peugah kon saboh ibadat. Jadi ngon diibadat keu Allah, isyukur lé ureuëng Yahudi, nyan uroe beusejarah leupah Nabi meunibak mara bahaya lam bak krueng Nil, laôt Nil kan. Sabab lagée laôt luwah that krueng nyan. Teuma, lantaran syukur uroe beusejarah. Toh uroe beusejarah? Nyang keuh uroe karam Fir'aun leupah Musa. Isyukur ngon ibadat. Teuma tanyoe, nyan, soe beusejarah, uroe leupah Nabi Musa, uroe Asyura, ngon uroe lahé Nabi. Soe leubeh beusejarah? Hana laén meunyoe geutanyoe umat Muhammad. Hana laén uroe nyang paleng beusejarah di sisi Allah, melainkan uroe lahé Nabi nyang rahmatan lil alamin, jeuet keu rahmat bagi sekalian alam. Mangapeue? Itanyoe ngon saboh ibadat cit, yaitu meuseu baca Quran, gaba unoe, seudeukah, khanduri, bri makanan. Bri makanan saboh ibadat agama. It'amut ta'am. It'amut ta'am saboh ibadat. Deungon dali kan, it'amut ta'am nyan jeuet keu dali tanda geuteurimong haji, tanyoe jak haji. Keupeue teuma habéh beulanja, habéh teunaga teuh haji hana geuteurimong? Hék tajak, hék tawoe umpeuet tan. Ha, ti tawoe na baru tajak baroekon kan? Haleue ngon peurumoh teuh, ti tawoe ka hareuem. Nyan hana iéleumé. Soe peugah ilôn gurée lôn almarhum Abu Qasim bunoe. Nyang ti tabah-bah di gob tuléh, that lôn kiek kupiah, geuyue baca, nyang nyan peugah. Peugah bak lôn hai Teungku Lam Kawé. Ilôn meunyoe na ureuëng jak peurunoe-peurunoe manasik haji keunoe na. Itinjak lé ureuëng peurunoe, cara meusuci. Hana peurunoe, ziarah keunoe, ziarah keudeh. Nyoe tabaca, jih tabaca kan. Itinjak. Cara meusuci, beugleh rhah ié rhah ék. Beusah manoe junub. Nyan peurunoe. Ya, nyang keujeuet keubeutulan na. Tapi lakée meu'ah kan. Na sidroe ureuëng inong, alai toke na ibeuduen. Peue ureuëng kamoe pidie deh hong kan. Kamoe toke-toke meudum aja, inong agam jih toke. Jadi geujak tanyong huköm bak Abu Qasim. Peugah bak lôn. Sidroe ureuëng inong geujak tanyong huköm bak lôn. Lôn peurunoe bak nyan, hai. Nyan, idroeneuh, meunyoe neujak haji, beuneuteu'oh. Beusah neumeunoe junub, beusah neurhah ié rhah ék. Kiban cara? Ladôm meunoe. Até geumanoe. Ka? Até geumanoe, leubeh-leubeh ngon ureuëng na mudah beulanja. Ka kulah marmar, aleue marmar. Cok ié plè, seuradang, manoe junub. Manoe rayeuk. Hana si manoe hana meurayeuk kan? Meunyoe manoe rayeuk, manoe junub. Bék sira tadong tapeulai ié. Hana trok leubeh-leubeh keu ibu. Hana trok ié keudeh bak halaqah subur. Jadi kiban cit payah taduek hai keu ibu. Taduek. Ya ban. Tatinggong. Ya, beuteubuka. Peue nyang teubuka até teukadah hajat. Keuneuk halaqah subur beuteuhah nyan. Barô tapeulai ié beutrok keunan. Meunyoe taplai-plai mantong ié jak keudeh u yup, hana sah manoe junub. Meunyoe hana sah manoe junub, hana suci geutanyoe. Tajak u haji. Ihram. Ihram jih hana suci. Taniet laju. Saya peue nyang meuseu labbaitu hajjan umratan ataupun taniet kalau keureuja, kalau masuk lam haji, nyan taniet adak hana seumayang beujeuet. Man sunat manoe bak miqat, kan? Asai ka lheueh taniet, ka tanyoe lam ihram, barô haleue nyang hareuh-hareuh meureukan ngon lheueh tahlul peurtama. Barô haleue sampoe teutuboh ureueng inong ateueh lheueh tahlul keudua. Nyan tahlul nyan, ngon peue tatahlul? Tatahlul deungon tawaf dan sa'i. Cukôp teuma na lom. Teuma meunyo hana sah tawaf, geutanyoe meuhadah, hadah rayeuk sajan teuh. Pane sah tawaf. Dak ka taputa-puta, bèk anteuk tujoh goe dan lhèe goe, tujoh goe. Hana sah tawaf tanyoe. Tanyoe ka ihram. Ka hareuem dumpeue-dumpeue nyang haleue beureukan. Jadi, watèe ka hareuem, meunyoe gohlom sah tawaf, trok gampông mantong hareuem nyan. Bak tajak i gampông, haleue ngon peurumoh teuh. Watèe trok di Arab, ka hareuem ngon peurumoh. Jadi, meunyoe geutanyoe hana ileumèe lam bidang istinja, kon jak u haji, jak mita hareuem. Jak mita hareuem ngon peurumoh. Ha, maka peunteng that istinja. Nyan kalon ileumèe. Jadi, ureueng inong nyan kan, lé geutanyong bak Abu Gaséh, na rab até geuh. Jak tanyong treuk bak Abu Tumin. Abu Tumin lagèe nyan jih geupeugah. Geukisa lom bak Abu Gaséh. Ya, Abu Gaséh hikayah bak lôn. Trok keunan geupeugah lé ureueng inong nyan, toke nyan. "Teungku, nyoe lagèe Teungku peugah. Ka lheueh lôn tanyong bak Abu Tumin, lagèe Teungku peugah cit." Geupeugah lé Abu, "Hai, di kamoe Teungku saban cit. Saban-saban kitab mubeut. Kecuali ureueng beuet kitab laén." Ya, adak beurangkat jak lagèe nyoe cit. Rupari sang ureueng inong nyan sang meurot. Di takalon isyarah jih beurangkat sang hantom glah. Hantom geumanoe lagèe geuyue lé almarhum Abu Gaséh. Geumanoe siradong tapi beurangkat. Keupeue teuma tapeutuké that. Tajak u haji beurangkat dak teukeudi na lakoe haleue geutanyoe nyoe hareuem ngon lakoe teuh. Ya, jadi meunyoe meunan, takisah lom. Pat dali bunoe, berarti dali jih walaupun bak Yahudi puasa, jeuet tasyukur nikmat Allah ataupun uroe bersejarah deungon saboh ibadat. Jadi meunyoe meunan, tanyoe takhanduri Maulid Nabi saboh ibadat lam agama. Sabab ureueng jak u haji, peugah Nabi, "Al-hajjul mabrur laisal jaza illal jannah." Meunyoe haji nyang teurimong lé Allah, hana peue laén balasan bak Allah melainkan syeuruga. Jadi geutanyong lé para sahabat, "Wa ma birruhu ya Rasulullah?" Peue tanda geuteurimong haji nyan ya Rasulullah? Qala, jaweueb Nabi, "It'amut ta'am." Ngon nyan lé phon jaweueb Nabi. Tanda haji teuh geuteurimong, it'amut ta'am, bri-bri makanan keu gob. Na bi-bi khauri keu gob dasar tanyoe. Khauri nyoe, khauri jih, kayém khauri. Terus galang ujak haji. Hantom na khauri nyang paleng-paleng meunyoe geutiek pajoh. Hai pajoh peue hai teuma ka pajoh dagong. Hai, dah hareuem-hareuem, pi meunyoe ibi pajoh cit, hareuem-hareuem. Ya. Jadi meunyoe geutanyoe roh galam tajak u haji hantom pernah bri-bri makanan keu gob. Até teuh u haji ka sehat bri makanan keu gob. Saboh ibadat teuh. Nyang keudua lainul kalam, leumah leumbut kata-kata. Até tamarit jroh. Roh galam tajak u haji singke pinyueng gob até deungoe até tamarit. Até teuh u haji ka lunak, ka mangat tadeungoe narit geuh. Teuma na saboh riwayat teuk na keulhèe. Wa ifsya'us salam. Suka memasyhurkan salam. That meurumpok ngon gob bi saleuem. Ibarat kan, pré saleuem bak gob mantong. Hantom pernah tapré saleuem bak gobnyan. Gobnyan pré bak tanyoe, meurumpok tanyoe, padahai kalon ka jiôh kon. Kunoe meunan. Titok keu nyan ka tabi saleuem. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyan baru gerak ulèe geuh. Nyan ureueng, ha. Hana geuteurimong haji meunyoe model-model nyan, hana peumaju saleuem. Jadi meunyoe na cok simpulan, di antara salah satu ibadat itu memberi makanan sehingga jeuet keu dali tanda geuteurimong haji. Ya, jadi meunyoe meunan sebagai simpulan, ya memang ya tabaca panyang-panyang that inoe kan. Ya, jadi meunyoe meunan, ya, jeuet follow kaliwat di bacut. Oh, meunyoe dang tengok saboh masalah, tu meunyoe hana masalah. Tapeutanggoh ulôn biasa beureukam salah-salah sinan teumanyong kan. Keuputusan nyang paih teuh lôn meurumpok ngon Abu Mudi. Abu Mudi kan. Ya, dan lôn jaweueb meunan teuk keuputusan nyang hai seubeunanya teuh di punya lôn jaweueb ka keu nyan alhamdulillah meunyoe kon ka ka. Nah, salah. Di ulée keu nyan, tapi thée meunyoe na tajak-jak keulayi bak teumpat nyan. Jadi, lôn rasa, oh, noe lah sebagai tausiah singkat kan baca fadilat memperingati Maulid Nabi. Mudah-mudahan inoe padum minét tantang teudeungoe kureueng. Akan cuba tanya. Terima kasih kepada Abu yang telah menyampaikan materi dalam kitab I'anatut Thalibin halaman 636 menyangkut dengan walimatul urus dan juga dengan khanduri maulid. Dalam hal ini kami simpulkan beberapa kesimpulan. Yang pertama, masalah hukum khanduri maulid memang dikatakan bid'ah karena semenjak masih ada Rasulullah, Rasulullah hana geupeugét keudroe khanduri maulid. Tapi khanduri maulid dilakukan setelah para sahabat. Namun walau bid'ah, tapi bid'ah itu terbagi kepada lima. Ada bid'ah yang hasanah, ada bid'ah yang dhalalah, ada bid'ah yang wajib, yang makruh, mubah, dan sunat. Maka bahagian daripada hukum khanduri maulud termasuk dalam bid'ah. Definisi atau takrif daripada bid'ah, pekerjaan yang tidak pernah dilakukan oleh Nabi. Namun, bila digolong dalam hasanah, buet nyan hana geupeubuet lé Nabi, tapi nyang tatanyong bak Nabi, buet nyan geuakui jeuet tapeubuet. Mungkin meunan, Abu. Kemudian, juga pekerjaan takumpul ureuëng untuk tabagi khanduri nyoe adalah bak agama geukira buet jroh dan kon geukira buet tabiat atau buet adat dalam masyarakat Aceh. Bahkan dalam buku sejarah Aceh tercatat bahwa buet khanduri maulud nyoe adalah bahagian daripada yang geupeuwajéb lé raja. Hukum taat kepada raja selama hana menentang ngon buet syariat tentu saja dibolehkan. Maka nyoe padub-padub boh kesimpulan yang perlu kami simpulkan, bahwa seandainya na ureuëng peugah khanduri maulud nyoe buet bid'ah, tapi bid'ah, bid'ah hasanah. Andai kata na Nabi mantong tanyong, "Ya Rasulullah, jeuet kamoe khanduri maulud?" Teuntée Nabi geujaweueb jeuet. Berdasarkan hadis, "Man a'zama maulidin Nabi kana ma'i fil jannah." Bahagian daripada takzim keu Nabi termasuk dengan khanduri maulid, termasuk dengan tadong tameuseulaweuet keu Nabi, termasuk dengan gembira hati tadeungoe kelahiran Nabi. Maka penjabarannya terlalu panjang, maka beberapa saja yang kami simpulkan dalam kesempatan kali ini. Maka jinoe geutanyoe tamong dalam sesi tanya jawab. Pertanyaan yang pertama, Abu, di masa pandemi seperti ini, yaitu COVID-19, bagaimana hukum bagi pemimpin yang melarang perayaan khanduri maulid? Langsung aja, Bu. Ya, alhamdulillah. Jadi, di antara soalan percubaan di ureuëng nyoe, bunoe khanduri maulid rayeuk that kelebihan. Dan na bid'ah, bid'ah hasanah, bid'ah jroh. Cuman, pakiban miseue di pemimpin han geubi khanduri maulud. Nya ban. Jadi, meunyoe buet, geutanyoe memang wajéb taat keu pemimpin. Na di, "Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Taatlah kepada Allah dan kepada Rasul dan ulil amri. Sehingga na tafsiran ulil amri nyan ulama. Ya, peue nyang peugah lé ulama, ya, taat, ya, ulil amri. Na tafsiran jih lagée nyan, kan. Cuma kemudian na hadis laén, kecuali nyang hana wajéb taat kepada pemimpin, peue pemimpin nanggroe, peue pemimpin nyang teunama ulama. Na hadis laén meunyoe buet nyang geuyue nyan maksiat keu Allah. "La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatillah." Hana wajéb taat keu makhluk meunyoe buet iyue nyan maksiat keu Allah. Jadi, meunyoe seulama kon buet maksiat, wajéb taat. Man maksiet keu Allah nyan keuh payah tabeuet lé buet nyang itam nyan, peue nyoe buet maksiet keu Allah, ataupun saboh buet keumudaratan nyan payah takalon cit, geh. Hana taputuskan nyan, sai kai tayue nyan, peue nyang yue buet maksiet keu Allah mandum, hana taputuskan lagée nyan. Payah takaji lé peutafsiran. Nyan memang hana meusangkot keumaslahatan, ya, sabab meunyoe kadang, nyan, até kadang biet-biet. Pih nyoe kan wallahu alam kan, kadang meunyoe biet-biet. Buet nyan na keumaslahatan. Meunyoe tapeubuet tanyan binasa geutanyoe. Nyan na cit ayat. "Fala tulqu aidiyakum ila tahlukah." Bék tatiek droe lam binasa. Ka tateupeue nyan pat binasa, tatiek droe teuh. Nyan hana geuyue cit lé agama. Jadi, nyan meunan keudeh keunoe payah peuteungahan. Khairul umuri awsatuha. Sigoe-goe peukeurjaan kan peuteungahan. Ya, bék bulat-bulat tawakal, miseue kon tatawakal laju. Nyoe tawakal hana sabab, hana paih cit. Lagée sidroe ureuëng geujak lam rimba. Bak dak inan hana minuman, hana ie, hana makanan. Geujak laju. Nyan tiek droe lam binasa. Hana geutawakal nyan. Nah, kiban tawakal tamé beukal. Hana ubé mungken. Cuman teukadang-kadang lé tamé beukal keu rampok lé gob. Nyan ka keuh. Huköm Allah tausaha ka lheueh, nyan keuh tawakal. Até tamé beukal nyan bék tabeukal, nyoe that na beukal, han deuk, han maté ku, han deuk, han deuk. Hana teuntée kadai rampok tu. Ya, jadi sebab tausaha. Tapi nyang hekat untuk menyelamat geutanyoe dalam peurang nyan, nyan pulang bak Allah. Ya, jadi meunoe keuh enteuk lam agama meunoe. Pemerintah meudeh, nyang keuh hanjeuet taputuskan, hanjeuet tataat laju. Takalon na keumaslahatan. Kadang biet membahayakan geutanyoe, tajaga cit. Jadi lôn rasa demikian jawaban nyang secara pertengahan jih. Terima kasih, Abu. Sebagai jawaban kesimpulan jih, taikot pemimpin bila na kemaslahatan. Apa? Na kemaslahatan dalam geularang nyan, jeuet taikot, tapi lôn tuan yakin deungon khanduri mulod Abu gadôh covid, maka khauri laju. Terima kasih. Pertanyaan yang kedua, Abu, dalam pembahasan Abu bunoe bahwa Maulid nyoe sampai 4 buleuen. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Padahai Nabi lahé 12 Rabiul Awal. Peue ilat, Abu, sehingga khanduri mulod sampai 4 buleuen meuturot-turot? Terima kasih. Ya. Jadi, memang adat khanduri mulod paih. Paih bak keubeutulan uroe lahé Nabi. Nyan, that paih nyan kan, hanjeuet takira uroe nyan khanduri Nabi ka jameun ka lahé. Jadi, payah taingat uroe lahé Nabi jameun. Lom peringati uroe Nabi uroe ka tanggal pula, maka keubeutulan, sabab ka meusigoe ngon uroe tanyoe lagée nyan, leubeh paih taingat keudeh. Ya, jadi kan peuringati 12 nyoe, 12 lawét nyoe. 12 jameun, uroe lahé Nabi jameun. Eh? Maka oleh ilat, ilat Raja Aceh kon nyan ilat supaya dapat meumakan, bék mubazir. Ilée takhaurian soe pajoh pih. Mbak droe tahabéh payah tajak bagong. Nyan ilat keumaslahatan. Lagée bah bunoe cit, peue na keumaslahatan lam agama, kan? Ya, jadi meunyoe meunan, nyan geupeuluah lé Raja Aceh sikena bijaksana, bék mubazir ilée takhaurian soe pajoh. Ya, demikian. Berarti meunyoe taniet khanduri Maulid, adak lam puasa jeuet, Abu? Jeuet. Jeuet, bit taniet khanduri uroe lahé Nabi, jameun uroe lahé gobnyan. Sabab li takziman, eh? Ah, takziman. Ya. Pertanyaan yang kelhée, Abu. Apabila harta wakaf diwakaf kepada suatu organisasi dan harta atau dana habis tidak meninggalkan bekas, siapa yang bertanggung jawab? Apabila harta wakaf diwakaf kepada organisasi, saboh kelompok, meuseu diwakaf keu FPI. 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 Ha. Ternyata harta nyan habéh. Nyan nyang bertanggung jawab soe? Habéh hana alasan. Tidak ada alasan tertentu. Bloe-bloe ie nyan tu. Kumpol keunoe ka habéh harta nyan. Soe tanggung jaweueb? Ketua. Harta wakaf. Benda wakaf. Benda wakaf. Beugadôh ie. Benda wakaf gadôh ie. Bak gadôh, nampung dong bak gadôh. Dengan cara ipeubloe. Ya, nyan keuh meunyoe harta wakaf. Hana bloe, wala yuba' wala yuhab. Nyang kata Imam Syafi'i, la yuba' wala yuhab. Kecuali darurah. Na wakaf tanoh ka ipot di krueng. Meunyoe han tapubloe kan, ka sia-sia. Man sidroe ureueng peureulèe nyan anoe. Ipot di krueng cit peureulèe krueng nyan. Nyan ka darurah takheun daripada ipot di krueng. Tapi meunyoe kon untuk balik dekat lam model-model nyan kon darurah, hanjeuet sabab ka darurah kana kaedah laén. Ad-daruratu tubihul mahdhurat. Meunyoe ka darurah, mau tak mau, nyan ka haleue walaupun beureukan hareuem gohlom darurat, teuka darurat, ka haleue lagèe tanyoe jih kayèe pajoh bangke lam laôt ka darurat. Nah, nyan dak peulom deh aja. Tukar guling bak bahasa pemerintah nyang kiban hukum? Kiban? Tukar guling. Tukar ngon tanoh laén. Meunyoe asai-asai hanjeuet cit. La yuba' wala yuhab. Tukar guling nyang keu pulo. Hanjeuet pulo adak keu pemerintah that hanjeuet cit. Nah, hanjeuet meunyoe kamoe deh na cit tanoh bak kamoe deh di Pidie. Tanoh nyang neupeugah rumoh sakét. Dudoe pihak keusiwa, keuberutan kamoe MPU deh Sigli watèe nyan kan. Nyang bèk salah lé meuta almarhum Abu Mukhtar. Abu Mukhtar Singgadeng, Abu Mukhtar Piraya. Jadi pihak keusiwa. Geusiwa geubayeue tiep-tiep thon, padub bayeue padub manyam. Nyang pulo hana cit. Hana pulo. Siwa jeuet kan, sabab na manfaat keu ureueng wakaf ataupun keu teumpat ho wakaf. Sebab tukar guling nyan peubloe, mandilah peubloe. Hai tukar guling, tacok dagon, jok dagon ka pulo. Nan tukar guling. Lagèe ikheun lé hai kheun bui kheun celeng. Ada jih cit. Ha, ban nan dak buh, dak buh macam-macam. Maksud dia kalau makna, makna pulo. Hanjeuet bri, hanjeuet pulo. Ya, ban. Kemudian, na soe masalah teuk walaupun hana tanyong, kadang tanyong, tanoh wakaf tapulo. Hai ureueng nyoe keunan meutoe bigu lé nyoe kuet pulo tanoh. Oi, gak toko, tanoh wakaf tapulo di kueh. Nyan, tanyong bak Abu Mudi. Oh, hanjeuet peugah lé Abu, hanjeuet pulo nyan. Teuh wakaf hanjeuet pulo, teuh cok péng pulo teuh moto sekian yum. Lôn dor pari meunoe. Ya, na beurita lom bak ureueng po tanoh. Keu meunan nunggu. Keu pulo tanoh nyan ka cot. Pakon cot nyang labu? Oh, cot dara i teungoh lôn. Di sigoe riam tamah lé, sigoe riam tamah lé. Ah, meunyo tam-tamah nyan jeuet peugah labu ka tawakaf. Nyang hanjeuet di bak asai jih, asai tawakaf takueh rot pulo. Meunyo ata iba lé ie, tacok ubé sekadar nyan takira-kira nyan dan tu nyoe ono sai. Nyan jeuet peugah. Sabab hana wakaf nyan. Wakaf tayue beudeh. Nyoe taiba lé ie. Ubé sekadar nyan mantong. Jadi nyan na tu keujadian bak lôn jih, ke? Contoh nyang bak Abu meunan, tapi nyang kan tu meunyo na watèe nyoe Abu pih. Utak hana jeuet salam-salam lôn nyoe ulèe kan. Nyang toe-toe tameurumpok ka jeuet. Na watèe langkah nyang peugah lé Abu Kawé meunoe malam nyoe, nyoe meunan Abu. Jadi lôn neujaweueb tak kali geujaweueb lé Abu, Abu Budi. Dan golom tanyong droeneuh. Jadi lôn peugah masalah, lôn jaweueb ata Abu Budi jaweueb. Meunyoe jak kueh ata di ata sayap pulo, sama-sama moto sekian yum, hanjeuet. Nah, meunyoe ata iba lé raya, nyan jeuet nyan hana, ka hana wakaf ata iba lé raya lôn rupo tanoh. Wakaf ka ata asai keuh. Nyan kan jeulaih. Ya. Abu yang mulia, kenapa pada masa Nabi tidak ada khanduri maulid? Jadi, semenjak kapan diadakan khanduri maulid dan siapa pelopor pertama yang peugöt khanduri maulid? Semenjak Nabi, watée mantong na Nabi, hana khanduri maulid. Dudoe geupeugöt lé sahabat. Nyang peugöt khanduri maulid phon soe? Nyang peugöt khanduri maulid phon, nyang lagée ka lôn baca bunoe lam kitab nyan na, Malik Mutufir. Hana awai masa Nabi, hana masa sahabat, sahabat baru hana, kurun dua lhée boh kurun hana. Pakon hana geupeugöt? Meunyoe Nabi cit bak lahé nyan, pajan geupeugöt khanduri maulid keudroe teungoh lahé. I sahabat na Abu Lail leubeh peunteng. Sabab teungoh ban-ban nyan kon that payah peuteupat lam bidang agama. Leubeh-leubeh masa Abu Bakar teungoh geuprang ureuëng hana meujakeuet dum. Ureuëng hana meujakeuet geuprang. Geuprang kafé jih, walaupun kon kafé. Gadoh nyan di teupat-teupat nyan agama dum kan. Jadi ngon dudoe ka lheueh nyang leubeh peunteng, jadi ka hana peunteng khanduri maulid. Na leubeh peunteng laén lom. Sabab kaedah lam agama geutanyoe hadis Nabi, "Min husnil islamul mar'i tarkuhu ma la ya'nih." Sideungoe nibak sigaga Islam manusia tinggai barang hana peunteng. Jadi meumandang buet nyang leubeh peunteng masa sahabat, hana that peunteng khanduri maulid. Oleh karena nyan keuh geutinggai, sehingga meunyoe geujak kira kado khanduri maulid hana meuteumé masalah agama leubeh peunteng. Mungkin desya ureuëng nyan. Nah, jadi tanyoe hana lé buet-buet lagée masa sahabat nyang leubeh peunteng, hana lé lagée nyan, nyang keuh maupun na salah tacok watée keuluangan bacut tacok ulang khanduri maulid Nabi. Ya, ban. Terima kasih. Demikian. Nyoe mungkin pertanyaan Abu hana menyangkut ngon hukum. Ya. Tabagi khanduri maulid hana ade. Tabagi khanduri maulid hana ade. Tabagi kiban hukum jih? Hana apa? Hana ade, hana adil. Hana ade tabagi. Ya. Ladôm rot boh trueng, ladôm rot ongkot si, ya. Hai, nyan buet kan beurade lam agama kan. An ta'dilu, beurade. Man ade nyan bèk lagèe ade geutanyoe. Bèk takira ade. Ya kan? Nyan, kiban ade. Kadang jih aneuk miet. Nyan siblah politik ka thèe jih, nyan ade. Nyan rayeuk bacut jih, payah saboh jih. Ha, jadi meunan ade kon ade beusadum-sadum. Meunurot ureueng. Ade meunurot ikheun lé keuadaan. Ade bak hai, nyan keuh ade. Nyang darah tinggi bèk tabi teukamai. Ah, ya, ya, ya. Sebagai keberkahan Abu ijazah, bacut doa keu kamoe keu beureukat untuk kamoe amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Untuk keberkahan bak malam nyoe, Abu ijazah bacut doa untuk jeuet kamoe amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Ya, jadi lakèe doa ngon jeuet tamai sehari-hari nyang na beureukat. Ya, untuk beureukat di tanyoe artinya meutamah kebaikan. Arti beureukat kan ziyadatul khair, meutamah kebaikan. Sabab di tanyoe kan nyang takira nyang penting-penting nyang biasa nyang makot ngon tanyoe, tanyoe nyang penting biasa. Pertama droe teuh. Nyang keudua ahli keuluwarga suami isteri, aneuk turot cit. Keumudian atra. Pakon na penting atra? Atra penting cit. Sabab na meurumpok lé kitab teuh ka tuwoe lôn meukeusut kan, na meurumpok lam kitab Arab. Ka tuwoe cit lagèe bak bunoe hana lôn cetek kan. Al-malu, peugah nyan ilèe, al-malu lisanun fasih. Atra lidah nyang paséh. Meunyoe geutanyoe na atra, teumarit glak, paséh. Teumeudeungoe, na teumeudeungoe lé gob paséh. Ya, hana meulolo buat tu. Paséh, hai paséh hana meulolo, glah. Glah nari teuh na atra. Tacuntoh, miseue tanyoe na ureueng lé beulanja, teuh tapeugah bak ureueng kan. Hai, peue na teupeue rhah lôn nyoe? Peue rhah? Catok ka bijôh dikoh. Nyan adak han dianggok-anggok kan? Han dasé. Ya, dai catok bijôh dikoh, peue dikoh landak. Landak jeuet bijôh beutôi-beutôi até mamoe. Nyoe dikoh. Ya, dak teuga bak ikab-ikab ruti timphan kan? Tapi meunyoe beutôi até, man tabak teuh ureueng na beulanja peugah. Ideungoe lé ureuëng. Hai-hai dasé. Meunyoe geutanyoe hana beulanja, jak peugah bak ureuëng. Kan cocok peugah, hai hana teupeue lé nyoe, timphan piôh tikoh. Hana teupeue. Hai timphan tikoh kan, kan makanan ni, tapi berhubung tanyoe hana beulanja kan, hana teupeue. Nyang keujih tanyoe beuna beulanja bacut. Mangat iéleumé ngon beulanja leubeh gét iéleumé, beulanja gét. Sabab meunyoe lawan leubeh gét, gét. Meunyoe iéleumé nyang atra soe gét, nyan leubeh gét iéleumé. Tinggai Khawarij ateueh Imam Ali, teudeungoe Ali kuta iéleumé, Nabi kuta iéleumé na teuh lé pintoe, benci awaknyan awak Khawarij. Sabab awak Khawarij peugah Saidina Ali beusama tadi kan, binasa ngon sabab lôn dua boh seunéh. Peurtama, Khawarij nyang that benci keu lôn. Nyang keudua, nyang that gaséh keu lôn. Nyoe nyang benci keu lôn, nyoe keuh awak Khawarij. Oh, na beutôi nyan Jibrail, yuba Nabi keu, yuba wahyu keu Saidina Ali, ya ba keu Muhammad. Nyan na deku Muhammad Nabi, keu Saidina Ali keu Nabi, nyan awak Khawarij. Oh, nyan keuh awak Rafidhi nyan. Nyoe benci lé, benci awak hana deungoe Ali. Ha, hana beutôi Ali, pane jeuet keu buet. Nyan awak Khawarij. Jadi binasa ngon Nabi. Nyang sangat gaséh, awak Rafidhi. Nyang jeuet keu Nabi Ali, salah Jibril jak ba na jak wahyu keu Ali. Nyan binasa cit. Memang kiban cit nyang keu peutenggahan, lagée na ju. Tuhan geubri lé Allah keu Nabi, nyan keuh peue teuma salah peue nyoe salah peue jih. Jadi, watée geubeuton nyan hadih mari Nabi, "Ana madinatul ilmi wa ahli buha." Lôn kuta iéleumé, Saidina Ali keu pintoe, beungéh awak Khawarij. Jak tanyong, jak tanyong bak Ali. Saboh soalan beu-ék geujaweueb jawaban laén-laén. Ék, ya, taku nyan pintoe iéleumé mah pane teuh. Jak tanyong sabe tatasai tanyong. Tapi beu-ék geujaweueb laén-laén jawaban. Peue jak tanyong, "Ya Ali, ilmu afdal amil mal?" Peue iéleumé nyang leubeh gét, peue atra? Saidina Ali teutap geujaweueb sabe lagée thon, "Al ilmu afdalu minal ilmi." Minal mali. Iéleumé nyang leubeh gét nibak atra. Meunyoe keu leubeh gét, atra gét. Sabab meunyoe lawan leubeh gét, gét. Lawan gét, brok. Soe gét iéleumé ngon atra? Keu soe gét, soe, peue iéleumé gét, peue hana? Adak geujaweueb, iéleumé gét. Atra brok, nyoe keuh iéleumé leubeh gét. Jadi, meunyoe meunan peunteng tujoh atra. Tujuan jih mangat paséh lidah. Jadi, oleh karena demikian, na peugah dalam saboh kitab, mangat seulamat teumpeue, droe teuh beuseulamat, ahli, suami isteri ataupun aneuk beuseulamat, dijak barang gaho. Atra beuseulamat. Na doa peugah dalam kitab, Bismillahi. Nyoe nyang paneuk, nyang panyang beu-o tabaca. Hai, dah tumli lom, jili lom keunan. Nyoe deungoe, dan deungoe na hafai aju, bah. Bismillahi ala nafsi wa ahli wa mali. Dengan nama Allah ateueh droe lôn. Hana trok bismillahirrahmanirrahim keudeh. Bismillahi mantong. Dengan nama Allah ateueh droe lôn. Artinya dengan berkat Allah, beuseulamat droe geutanyoe. Wa ahli, dan beuseulamat lom ahli lôn. Meunyoe bak saroe inong suami geuh, meunyoe sudah kamoe agam droeneuh, isteri kamoe beuseulamat. Dan meunan aneuk, beutôi ahli jih beuseulamat mandum. Nyang keu lhèe, wa mali, dan atra lôn. Nyan soe nyang baca ateueh nyang geupeugah, lam yadhhab minhu syai'. Hana gadôh sapeue-sapeue bak geutanyoe. Droe teuh seulamat, ahli seulamat, atra seulamat. Toh contoh, miseue geutanyoe tajak. Tajak u blang saweue ie. Taba honda, saweue ie that. Trok nan ka peudong di jalan. Nah, peue na kunci takue, peue lom hana. Nyan kan. Nyan na tabaca ata nyan, mudah-mudahan seulamat droe teuh. Ti tajak lam umong hana meusireuk ateueh, pulang ulèe keudeh lam umong lalu hok. Nyan na seulamat droe teuh. Honda seulamat deh teudong droe peue lom ka lheueh kunci. Tapi droe teuh hana seulamat. Ladôm ka meunan. Seulamat honda. Peue lom ka lheueh kunci. Tanyoe ka meusireuk keudeh lam umong deh. Pulang ulèe deh ka meuninggai deh lam umong. Nyan na keujadian bak kamoe. Nyan hana seulamat. Hana seulamat, hana seulamat droe teuh. Ataupun hana seulamat suami isteri teuh. Di tahu rumoh takalon, buet namiet. Ari jauh, tubai u. Adapun aneuk teuh bèk jak rangat-rangat, kam uruek, kam suruek aki lam uruek peundarah kau, kam kilah. Jadi meunyoe meunan, doa untuk seulamat droe teuh ahli dan harta nyan keuh neubaca kalau ijazah. Peue doa jih? Bismillahi ala nafsi wa ahli wa mali. Kan teurimong? Ka, nyan até lôn tan kitab meurumpok. Di beuleh lé siapa? Nyan ata lam kitab. Na kitab, peue nan kitab, dan na kitab nyan tu nulông untuk rumoh. Kitab Sa'adatud Darain fi Salah ala Saidis Saqalain. Ya, nyan lam kitab nyan. Ka, lôn peugah ijazah nyan ilèe. Kemudian peugah bacut teuk habéh, na sigoe ijazah. Teuma meunyoe dikeudi gadôh, na doa gadôh singoh rumpok lé. Meunyoe dikeudi gadôh, doa jih tabaca, "Ya jami'an nasi liyaumin la raiba fihi, ijma' alayya dhallati." Peue makna jih? Hai Tuhan nyang himpon manusia bagi hari yang tidak ragu padanya, itu hari kiamat, kan? Nyan, peue tapeugah? Himpun olehmu atasku barang hilangku. Bèk tabaca dhallin. Bèk tabaca ijma' alayya wala, kena wala dhallin. Bèk tabaca dhallin. Bèk ijma' alayya dhallin. Neupeusawa dulu bina ureueng sesat, peusawa keunoe bak lôn. Bèk nyan. Peucit dhallati. Dhallati ngon dhallin ka laén. Meunyoe dhallati barang hilangku. Meunyoe dhallin orang sesat. Ulang teuk. Ya jami'an nasi liyaumin la raiba fihi, ijma' alayya dhallati. Hai Tuhan yang himpun manusia bagi hari yang tidak ragu padanya, himpun olehmu di atasku barang hilangku. Nyan kalau ijazah cit, kan teurimong? Habéh nyang penting that, dua nyang penting mulai. Teuma neupeugah riwayat ilèe. Nyan ilôn doa nyan ka ata ijazah, ka ata ijazah tan kitab. Maka peue ijazah kamoe? Lôn tanyong bak Abu Tumin. Keubeutulan watèe lôn na doa nyan, na ureueng lakèe-lakèe, na ureueng peunoh, na ureueng meurumpok. Gadôh barang meurumpok. Ya, le lôn meurumpok. Hai, meunyoe meuteumé raseuki kan? Ya, jadi bak lôn jak. Na dakwah daerah Uteumue keunoe, alèh daerah nyoe alèh Uteumue lôn ho kan. Jadi, uroe ulang tahun MUDI Samalanga, MUDI Mesra. Pi keucil lôn tanya hana rayeuk, tapi keumajan teuh na keumudahan rayeuk. Jan, bèk putôh. Peureuman, thôn, geuwoe bak Allah gurèe teuh. Jadi, lôn tamong teuk keunan. Ya, nyan mantong jeumaáh ngon Abu Mudi, kalau na corona-corona nyan kan. Ya, jadi lôn tamong acara cit nan, keu mantong keurubang bak teutai lôn nyoe kan. Lôn meu'ah. Nyan, hai, Khauri kan. Nyan lakèe idin, nyoe lôn na acara, Abu, lakèe meu'ah jak, na daerah Timung keunoe. Jadi, sira lôn jak keunoe daerah Timung untuk ceramah malam, lôn tamong bak gurèe teuh Abu Tumin. Abu Tumin, cit ban woe, lé ban woe na ubat Malaysia. Lôn tamong keunan. Jadi, lôn peugah teuk riwayat, Abu. Ilôn na doa meurumpok lam kitab, kon tagoe ijazah. Jeuet tabi teungku keu ureueng. Nyoe kon ijazah, tapi na lam kitab jeuet ijazah keu ureueng. Jeuet peugah lé Abu. Kiban jeuet? Idin umum bak Rasulullah. Idin umum bak Rasulullah. Man tamah ilôn ngon tamah yakin. Nyoe rah Abu. Meunyoe hana geuidin teubiet gob, bèk tuléh ju. Bèk tuléh lam kitab. Aku, latèe geu karang nyan mantong. Man meunyoe ka geutuléh lam kitab, teuntèe, geuidin lah teubiet keu gob. Jadi beudasar nyan keu ilôn, teuh lôn bi ijazah nyoe asai hana gob ijazah, nyan ata lam kitab, lôn mat haba gurèe teuh Abu Tumin, idin umum bak Rasulullah. Sabab na ilôn ijazah cit. Hana lôn amai lôn teuh that. Nyoe na ijazah kon dalam kitab. Pane ijazah? Nyan ata bak almarhum Ulôn Hasang Keubuneuk Abu Gogo. Abu goe-goe nyan Kumbang Daun na Nuruddin Gadeng. Nyan meunyoe lam buku Seutambuq Abuya deh. Darussalam Seutambuq nomor satu. Maka hana ureuëng nyang leubeh hayeue. Seutambuq nomor satu lagée BL inoe meunyoe leubeh sah ka meuhai. Meuhai beh bayeue. Nyan Abu Tumin, Abu Daud, Abu Daud goe-goe kan. Nyan meunyoe ideh peugah-peugah Seutambuq nomor satu. Jadi, nyan lagée buet lôn cit meutani. Nyang keujeuet pat-pat malam nyoe hana lôn peugah, rawöh nyan lôn sabab lôn peugah peue nyang lôn peugah. Meunyoe pat teumpat laén ka lôn peugah, "Wa ana laisa min ahli nasi." Lôn kon ureuëng bibi nasihat keu goe, peue cit, "Walakinni ahadun minal harisin." Tapi lôn nyoe salah sidroe peutani. Sa lé titik keunan harisin, bék sarsin. Harisin ni, sin gohlom cen nyan lôn salah sidroe satpam meuteumé polisi kon. Ya, jadi Abu Gaga meunan cit, meutani. Di lôn jak-jak, ilôn tahu ilôn na tugaih ngon lôn beuet nyan cuma 12 thon seumah leunga geutugaih lé gurée almarhum. Yue seumeubeuet keudeh u Peudaya Badan Tinggi, Peudaya ngon gogo toe. Jadi, di lôn jak-jak keudeh u Peudaya meulalui gogo rot jalan raya. Ha, ilôn di lôn jak na Creueh, na Langai, na Dumpeue, na Honda kan. Teuk na lôn kalon Abu Gogo teungoh jimacah. Bak binéh jalan rumoh nyan, Dewi Lipentia. Na luweue thamie saboh hai tutoe Dumpeue, tutoe aurat. Teumacah na keudroe geuh. Jadi, riwayat Abu Gogo saban lagée riwayat lôn cit salah sidroe peutani. Jadi, geuijazah di kulon, doa bak ikat padé lé tikoh. Ya, nyan na ijazah. Lom mai kalau. Peue doa nyan? Geupeugah lé Abu Gogo, meunyoe peureulée padé bak ikat lé tikoh, seupôt-seupôt karai lôn meuta uroe, tacok anoe saboh reugam. Talingka ateueng. Ya, tabaca surat Al-Fil. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, anu kana lam paleut. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlili wa arsala alaihim tairan ababil. Tarmihim bihijaratin min sijil, faja'alahum ka'asfin waqaf. Bèk kheun kul. Meunyoe tapeutrok bak kul, pajoh padé kul, bèh brat bah na tarông nyan. Nyan peuruntôh kheun. Tadom doa hana peuruntôh. Doa mamai doa padum pungo. Hana peuruntôh. Nyoe peuruntôh jih peue? Ngon trok bak ujong ayat ka'asfin waqaf. Pruh. Tapruh bak anoe nyan. Nyan barô tajak lingka ateueng. Tasipreuk. Adak teungoh umoe, pajan adak bloe keudeh. Lingka ateueng mantong. Nyan mudah-mudahan neupeugah lé Abu Gogo hai pajoh padé di tikoh. Nyan ka lheueh ijazah doa nyang keu lôn. Peupeunutôh kana. Tapi trok that ka lôn amai. Peue cit amalan lôn? Amalan lôn di pajoh padé tikoh lôn racôn. Lôn cok nyan bugring, biasa bugring nyan jak bak teungku, saweue teungku ngat bèk le habéh beulanja, nan tamé saka le habéh beulanja, tamé bugring. Kana ata ramah-ramah nyan bugring. Boh taramah-ramah, taboh lam uli, ngaleh peue teumalo aleh hana ubé, hana ubé racôn nyan, tapruh teuk racôn tubai tam ateueh bugring. Taboh, taboh bak ateueh uli. Lam larueng tapruh padé bacut. Sabab niet tanyoe adak tabeuet nyan tujuan bèk pajoh padé lé tikoh ngon lalée ngon ata lam ateueng. Nyang kinan teutiek-tiek tikoh nan. Ilôn hanjeuet basa tikoh. Maladôm jeuet keu basa, hai meutuwah, bèk kapajoh. Teungoh kubi gata sigantang. Sigantang lam tampôk milék. Hai kutukat ngon tampôk, tampôk boh pineung nah. Mai lôn hana jeuet basa tikoh, hana lé meuri ngon tikoh ilôn, lôn tuba laju. Man jeuet tuba teungku, hai pawasek limong. Pawasek limong geuh jeuet tuba. Lagèe uleue bisa kalah jeuet tuba. Ya, jadi oleh karena demikian, hai beutahan droe amai lé lôn, sabab bèk rugoe lôn cok tarekat, meunyoe droe nak mai jeuet. Kalau ijazah ata nyang keudroe neuh, kan teurimong. Ya, jadi malam nyoe ijazah keudroe neuh na doa dalam kitab berdasarkan idin umum bak Rasulullah, na doa ijazah almarhum Abu Gogo. Jadi, lôn rasa demikian. Eh? Oh, lôn baca. Nyoe doa jih, doa selamat, eh. Doa selamat diri. Bismillahirrahmani, hana, ka silap lôn. Bismillahi ala nafsi wa ahli. Saboh-saboh, Abu. Buka. Bismillahi ala nafsi. Bismillahi ala nafsi. Wa ahli. Wa ahli. Wa mali. Wa mali. Nyan doa seulamat teupeue. Kemudian doa gadôh barang. Ya jami'an nasi. Ya jami'an nasi. Liyaumin la raiba fih. Yaumin la raiba fihi. Ijma' alayya. Ijma' alayya. Dhallati. Dhallati. Doa bèk udé dikoh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Tarmihim bihijaratin min sijil. Tarmihim bihijaratin min sijil. Faja'alahum ka'as. Faja'alahum ka'as. Ya, nyan pruh bak anu sipreuk lingka padé. Kalau ijazah mandum, alhamdulillah. Alhamdulillah. Dengan berakhirnya ijazah doa, maka berakhirlah pengajian tanyoe malam nyoe. Untuk memberkahi, Abu tutup dengan doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم إنا نستودعك علما ما علمتنا فاردده عند احتياجنا إليه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من أهل السنة والجماعة، ولا تجعلنا من أهل البدعة والضلالة. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إني أعوذ بك بوجهك الكريم وبكلماتك التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر، من شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها، من شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها، ومن فتن الليل والنهار، ومن طوارق الليل والنهار إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. اللهم ادفع عنا البلاء والغلاء والربا والزنا والطاعون والفحشاء والمنكر والبغي والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما خفي وما بطن، من بلدنا هذا خاصة، من بلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله، أعوذ بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم.